daamid ja härrad, poistrükkud, teekordesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on Levelo iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka, Ragnar. Tšau. Ja Allan. Tšau. Kuulate, vaatate, saadet numbriga 301, võrreldes eelmise nädalaga on toimunud taaskord taandareng, oleme kodudes, rohkem nagu mugavuse mõttes või nii. Aga üritame siis halvast olukorras parimat leida. Ja seda on vaja Eestis praegu vägagi palju teha. Nii, tõsi, aga tõsi. Õues on korona, õues on külm ja ei, palju lund. Õues on Jüri. Jüri on ka õues. Jürist on ainult lõhnad järgi. aga ühe sõnaga liigume siis kiirelt edasi, et üritame teha täna võibolla natuke lühema saata, kui viimased paar tükki on olnud. Kommentaarid, mis meile on jäetud vahepeal YouTube, Henry kirjutas, kui öeldi, et kommentaar oli rohkelt, siis ei osanud mäjales oodata, et kommentaare loetakse ette 35 minutit ning see, kes viitsib kuulata vaadata 3 tundi kolme mehe möla kommentaar oli palju rohkem lained, kui ma seda ise alguses lugedes oleks osanud oodata. Watch Dogs Legion top 300 sisse panemine paneb küll pead raputama. Noh. Tõsi, aga see oligi impulsi najal välja röögitud või röhitsetud mängu nimi ka. Just. Sest mängu etapp oli selleks hetkes see, et see, mis pähe tuleb, see läheb sisse. Kahjuks ta on meil meeles. Impulsi etapp on seda. Kõiks oli ta värskult meeles. Jaan Mae küsis, kas Ragnar ja Rannamaja Toomas on sugulased, mõlemad mähivad jubedalt? Mis see mähkimine oli, et nagu ajab udu või? Ajab mingit sitte jää lihtsalt. Okei. Et mina ajan sitte või? Ei mõtselt, jah. Okei. No ja sa võid ka perse käia, seda mõttes, et... Ragnar on ikka väga kurjaks läinud kuulajatega. Ei, selle mõttes, et mine mähi kuskil mujas, kui ei meeldi, nagu, mis muud öelda on. Jomma, joo. Üri päide ja viljandi. Otse lihtsalt. Eks ma mähin siis edasi, kui midagi ei meeldi, siis ei, ma ei tea. Ragnar, ma parandan sind. Praegud sa ei mähkinud, praegud sa ütlesid ikka väga otse. Ma ei tea, mis asi või kes asi on. Rannama ja Toomas nii teeks. Kes see Toomas me oli? Meile panna, et Toomas oli see, kes pani kõiki. Ah, jah, oli jah, õige, jah. Ja ta mähkis palju, või? No, ikka. Mähkis palju, jah. Pisi on päris palju. Mis läng? Rääks mingit, rääkis, et kui sulle meeldivad mitu tüdrukut, siis on põhimõtteliselt sama, kui sa ostad ühe paari pükse, siis sa ostad teise paari pükse, aga see ei tähenda, et sa esimese paari pükse nagu ära viskad. Sa kannad neid ikka edasi. Milline elutarkus. Ootaga, kus see mähivad või mähkimine nagu kõnekeelde tulnud on või kas teie olete kasutanud seda või on see kuskil kasutuses olnud või see on nagu Jaan Moe välja mõeldud asi või? Ma arvan, et me oleme lihtsalt oleme võibolla liiga vanad. Ma arvan, et see nagu üldkasutus. Ma ei tea, kus kuredi kohta, kuidas see sinna Rannamaja jõudis. Mina olen seda kasutanud siis, kui ma kaitseväes kuredi kordusõppustel käisin, siis sain teada, et oi, see on väga populaarne sõna. Kas sa mähkisid ise ennast ka? See oli korralikult mähkimist, jah. Mähkmete kõnvist, jah. Just. Ja sõnaga, kui Jaan Maele midagi ei meeldi või ei meeldi või ta leiab, et maja on sitte, siis järgmine kord võiks olla konkreetne välja tuua need momentid, et millest see sitte ajamine siis seisnes. Mida täitsa huvitab, et kui need punktid, mis ta välja toob, on konstruktiivsed ja toovaki nagu esile mingisuguse info, mis mul endale paljastab ka, et maja on sitte, siis ma olen valmis sõnad tagasi võtma ja ennast parandama. Ja kui need on mingid pseudo, mingid kommentaarid, mingid asjade kohta, mis lähevad vastu tema isikliku arvamusele, siis endiselt sa võid minna sinna, kuhu ma sinna saad. Jaan, ma palun tee meile täpselt samasugune sisukord nagu Henry, ainult et timestampitud kõik need hetked, mil Ragnar mängib. Täpselt. Et, ma tahan näha, kas siit tuleb kommentaar või mitte. Mulle meeldib järgmine kommentaar.
oota , siin on veel vahepeal . Martin Mägi kirjutas , kuulasin lõpuni , oli päris raske , aga sa kuulasid lõpuni , see on hea . Nimetamata head 90-ndate ja 2000-ndate mängud , Sims 2 , Commandos 3 , Worms 4 , Flatout . Vabandust , ma panin juba sinna . Sims , Commandos , Worms , Flatout , Colin McRae Rally 2 , Sin City , Railroad Tycoon , Soldat , Trackmania , NHL 2000 , NBA 2000 , siin oli nagu ikka päris korralikult neid . ma tahaks parandada , et sai ju minu meelest isegi eelmises saates öeldud Colin McRae Rally 2 . täiesti võimalik , me peame selle listi läbi töötama ja siis selle lõpuks selle artikli tootma . aga noh , arvestades kui pikk saade see oli , siis ma üldse ei pane pahaks , kui tal jäi see kuulamata . aga jah , see oli nimetatud ja minu meelest Commandost ei olnud , ei , Commandost tõesti ei olnud . Ja Soldat , oi , Soldat oli küll väga hea mäng kunagi . selle eest talle kohe , Martinile kohe 10 punkti . selle soovituse eest , see oli väga , väga fun , fun mäng . see oli kunagi mingi vist poolenisti tasuta sihuke külgvaates tulistamismäng , veits meenutas Wormsi , aga ta oli nagu mega kiire ja sihuke hästi lahe oli ta . minu meelest seda vist saab siiamaani äkki alla ka laadida , et Ragnar , sina kui aasta elitist , proovi ära . ja võtan ette . mis sa mähid , mängi soldatit . ma guugeldan seda korra veel , et . Sin City'st oli mäng . ja viimane . Sin City'st oli jah mingi mäng , ma mäletan . okei . äkki ma ütlesin Sim City't . igatahes . ja , ma kopeerisin selle otsele , ma ei teinud parandusi sinna , aga meie viimane Youtube'i kommentaar on kasutajalt . Hot girls video XXX ja I m single ning viis nutu emoji . sa vastasid ka talle või keegi vastas talle mis... ? ma panin jah sinna midagi , et lonely bot , sorry , midagi siukest . see oli nii hea . hea kommentaar Aga... liigume Facebooki , Olari Tauer kirjutas , et Division 2 tundub tänaste uudiste taustal täitsa simulaatori moodi , kus saab DC-s kummikuulidega maga uhkete poiste ja EKRE kommentaariumi sõdalast vastu võidelda . jah ja. , tuleb nii välja , õige , see jutus ka juba . suht küll jah . eile vennaga mängisin Divisioni ja olin seal allee või selle põhitänava peal , kus sa näed lõpus seda valget maja ja siis seal kõmmutad , räägid mingi , tapad mingi True Sons ja siis ma ütlesin kohe , et True Sons kõlab nagu Proud Boys põhimõtteliselt , et Šveits on jah , selline reaalse elu peegeldus , et mis seal on , Hyenas , Outcast , True Sons , Black Dusk , Ambushers , Hunters , Underground Faction ja kõik siuksed asjad . seal on kõike . siin oli vahepeal see ka , keegi meenutas , et pani kõigepealt selle kaane pildi , vaata , kus on see kuradi põlevkapitoolium ja siis see noh , mingi Divisioni agent vaatab ja siis seljaga ja siis tal on väike Ameerika lipuke seal ranitse küljes . siis kõrvale pandi see mingi intekas Ubisofti vendadega , kes öeldi , et te tahate öelda , et siin see on totaalselt apoliitiline mäng ? jah , see , jah , see retoorika neil , see on häirinud mind alati sellest ajast peale , kui teine osa välja tuli , et see pole üldse poliitiline mäng . see , et sa valge majas oled , mis on hävinenud ja tapavad tüüpe , kes on sinu poliitika vastu ülimalt poliitilises kontekstis , see pole üldse poliitiline mäng . Ei olegi , see on lihtsalt tuleviku ettenägev mäng . ja eelmine kord tehakse mingisugune kaklusmäng Kapitooliumi hoones ja siis võitled seal turvameestega ja ütleb ka , et see , ei , see on kaklusmäng , see ei ole üldse poliitiline . millest sa räägid ? nii on . Lauri kirjutas Facebookis , et lõpuks sai Boogerman tähelepanu , mida väärib õige , õige . seda mainis vist . number kaks . ja . Discordis oli ka hästi palju huvitavaid kommentaare , Lassi jättis meile ühe ülesande , mille me tõstsime ilusti saate lõppu , kus me räägime enda lemmikmängudest teatud žanrites . siis Frozy avaldas natuke RuneScape'i tausta . rääkides RuneScape'i 20. sünnipäevast , annan väikse ajalootunni ja kerge ülevaate , mis on Rune'ist tänapäeval saanud . suurimaid uuendusi sai mäng 2004. aastal , kus vahetati mängumootorit ja 2D spraitidelt mindi üle 3D mängumaailmale . uus versioon nimetati RuneScape 2 , vana nimeks jäi siis RuneScape 1 .
Mäng arenes vaikselt graafiliselt edasi ja 2013 otsustati nimetada mäng RuneScape 3-ks. Seda seoses siis mitte enam suure graafilise uuenduse, vaid Combat Reworkiga. Hetkel RuneScape 1 nimetatakse RuneScape Classicuks ning Classicu serverid on tänaseks päevaks suletud. 2013. aastal leiti kuskilt vanalt kõvakettalt RuneScape 2 2007. aasta versiooni ja releasiti see Old School RuneScape nimel. Old School RuneScape on elujõuline täna päevani. Kolmas versioon ruunist on ka täitsa elus ja uus skill releasiti sinna alles eelmise aasta märtsis. Mõlemaid versioone uuendatakse kord nädalas ja sisu on mõlemas pööraselt palju. Mõlemat versiooni saab mängida ka telefonides. Jeesus Kristus. Peaks huvi pärast ära proovima selle, mis ta endast kujutab. Ta vist on ju jätkuvalt tasuta, et selles suhtes ei võta tükki küljest. Täitsa võimalik, jah? See uued versioonid vist ei ole enam tasuta või anna? Ei tea. Nii palju ma võin öelda, et ma vist kunagi hästi ammu, siis kui see nii-öelda RuneScape 2 tuli, et siis ma seda proovisin, aga tol hetkel oli mul arvuti interneti ühendus nii kehva, et ma sain seda väga vaevaliselt mängida. Ma vaatan, mitu versiooni Steamis üleval on. Steamis? Steamis on jah, free to play versioon. RuneScape Max Pack, 120 eurot. Issand. Opa, jeboi! Seal saab põhimõtteliselt kõik special price bla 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 asjad, mis kunagi välja on. Special price for you, my friend. Aga väga suuret tänud selle ajalutunni eest. Vähemalt on rõõm teada, et see asi jätkuvalt elab. Chautzer kirjutas meile idee. Viis mängu, mida tahaksid uuesti esimest korda mängida. A-la mäng oli nii hea, et tahaksid unustada totaalselt kõik selle kohta, et uuesti kogeda. Sellel oli kriteerium. Ja olen varasemalt minu eest öeld. Okei. See, mis me ütlesime, et see... Noh, seal läks mingi vestus lahti ja siis räägid, et võibolla nagu näiteks Witcher 3 ei ole midagi sellist. See oli nagu mingi siuke personaalne arvamus, et võibolla Witcher 3 ei ole midagi sellist, mida sa peaksid ilmtingimata nii-öelda nullist alustama ilma midagi teadmata selle kohta. See on nagu pigem nagu siukeste elamuste jaoks. Ma ei tea, võibolla rohkem sellised narratiivsed lahendused. Näiteks mina olen aastaid... mõelnud, et kui midagi täiesti nullist kogeda, siis on tõenäoliselt need David Cage'i mängud, mis on esimest korda fantastiliselt kohutavad. Aga enne olematud elamused. Seda tõelda, et sa mängiks teid... Mistel nagu läbi mängimistel, siis sa nagu juba tead, mida oodatavad. Siis sa näed neid kitsas kohti paremini. Eks siis sa tahad öelda, et sa mängiksid David Cage'i mänge uuesti ainult siis, kus sa saaksid selle osa oma ajus kustutada, mis puudutab neid mänge? Ma mängiksin neid uuesti ka niisama lihtsalt, et ma ütlen, et siis nad mõjuksid paremini. Eks siis kogemus oleks värskem. Oled sa uuesti mängidud sa neid? Mõnda vist ole näe. Ma Heavy Raini tegin mitu korda läbi ja Beyond vist olen natukene proovinud. Beyond on tegelikult väga hea. See oli see game over is a failure of game design või midagi siukest. No jah, ma olen PC-le ära osnud kõik, aga ei ole siin mõni mängid, et tegelikult peaks vaatama, kuidas arvutil töötab. Ma arvan, et mulle oleks üks mängudest kindlasti oleks Half-Life'i seeria. Mida tahaks nii-öelda värskelt uuesti kogeda. Ja siis... Ma arvan, et Wolfenstein New Colossus need ägedad momentid, neid tuleks uuesti kogeda päris äge. Tegelikult hiljutine mäng Cloudpunk oleks ka ilmselt niimoodi uuesti, et kui sa ei mäleta seda algust, oleks päris hea siuke valik. Kõrvalt ma ei tea, juba keeruline küsimus on see. Mina kaldun ikka sinna narratiivset asjad juurde, et kui ma nagu mingi Bioshocki peale mõtlen, siis kas seal ei ole väga suurt võitu uuesti mängimisel nullist? Okei, ainult see, et sa saad sellest pöördest uuesti teada, mis lõpus on.
aga ma ei tea, mina ütleksin, et Firewatchi tahaks küll uuesti kogeda näiteks niimoodi, et ma ei tea sellest mitte midagi või näiteks Annapurna see What Remains of Edith Finch. Ma isegi Gone Home näiteks mängiks niimoodi uuesti, et ma midagi ei tea, et just süksed elamused. Mm. Isegi Uncharted 4 mängiks niimoodi uuesti, siis kui ma Uncharted 4 lõpuks läbi tegin see aasta suvel, siis oli kohe tunne, et isse ma tahaks uuesti mängida, aga täiesti nullist, nii et ma ei tea mängust mitte midagi. Mm-hmm. Jah, Uncharted 4 tegelikult oleks üks valikutes küll, mis võiks sinna nimekirja mängida. Seal vestluses käis läbi ka Spec Ops The Line. Mis asja? Päris hea. Spec Ops The Line. Aa. Seda ma vist ei ole üldse mänginud. No võt, sul on see võimalus. Ma tean seda, et ma sain ta kunagi kogeda seda esmakordselt. Humble Bundle'i mingi bundle'iga sain ta selle koodi, aga ma ei ole seda mänginud vist. Soovitame. Ma olen seda jah, ka kaks-kolm korda läbi teinud. Mm. Kunagi mingit piraatversiooni siis Steamis ühe korra ja kolmade kohta ei mäleta enam. Max Payne 1 oleks mäng, mida tahaks uuesti kogeda, nii et mitte midagi ei tea. Jah, see on Bioshock Infinite pigem oleks minu valik võibolla. Mm. Aga see on jälle lõpu teema. Mm-hmm. Et Bioshocki seeria nagu suurim võlu ongi see, et issand see lõpu tüüst oli lahe, kas sa mäletad seda. Arutame selle üle nüüd 3 tundi, et aru saada, mis seal toimus. No esimese mängu puhul see on nii keeruline polnud, aga kolmanda mängu puhul oli küll niimoodi, et oota, mida? Alati on tüdruk ja alati on Lighthouse. Infinite Worlds, the fuck? Et jah. Sellid pildid. Liigume edasi. Kriitik kirjutas. Tere mu lemmik nohikud, pole ammu teile enam kirjutanud, aga nüüd saab selle vea parandatud. Endiselt olen kuulanud teie podcaste ja vahel mõelnud, et kirjutaks, aga ju siis tuli miskit muud vahele, aga nüüd uuel aastal uue hooga. Minu top 3 eelmisest aastast. Esimesel kohal The Last of Us Part 2. Pole ilmselt miskit uut lisada, miks see mäng on esimesel kohal. Ghost of Tsushima, minu jaoks aasta suur üllataja ning kolmas Assassin's Creed Valhalla. Assassin's Creed'i fanboyna ei ole ilmselt üllatus, et see on top 3 mahtus. Kriitiku top 3 pettumust eelmisest aastast on Dirt 5. Kuna olen ka suur automängu tausta ja siis see mäng ei lähe mul üldse korda. Esimene mäng ajalus, kus mingi XP ja muude selliste punktide kogumine jätab täiesti külmaks. Loosin ikka midagi Dirt 3 taolist, aga tulemas oli nagu Creed 2019 DLC. Teisel kohal Project Cars 3 ilmselt siin ei ole eriti vaja põhjendada. Simkades sai tavaline Ramps Arcade ning kolmas Cyberpunk 2077. Tunnistan ausalt, et küberpunkt teema ei ole absoluutselt mulle, aga kuna mängu haip oli aastaid metsik, siis otsustasin ära proovida. Hämmastav, et 1080 Ti-ga jookseb Full HD-s maksseadetel stabiilselt 60 kaadrit sekundis. Olen jõudnud selle Point of No Return kohani. Ei mäleta, kas teie podcastis või oli see puhata ja mängida podcastis, ei osatud seda Point of No Return lauset eesti keelde panna. Tõenäoliselt oleme vist meie. Pakuks ise välja, et see võiks olla endgame, ehk siis lõppmäng, viimane vaatus. Gameplay on üldiselt okei. Autoühitavus meeldib, aga kuna teema ja story on minu jaoks liiga segani, siis väga vaimustuses ei ole. Ja õnneks ei nuta eriti kah, kuna tunnistan ausalt, et selle mängu tõmbasin torrentist arvuti testimise eesmärgil. Samas aga jäin ka mängima. Ostma ei hakka elu sees. Kes eelmises saates luges Sten ette minu kommentaari YouTubeist, et teie komando oli tema kasutaja, kus kirjutasin, et ostsin suvel uue korteri PS5 jaoks, et mulle endiselt pole PS5. Sten soovitas Kuressaare ärimehe poest osta, kuna ise elan Kuressaares, siis sellest elektropoest hoian suure kaarega eemale. Väga ebakompetente pood ja juurde hindlus on metsik. No seda ta on, jah. Mm-hmm. Ja olge siis tublid edasi teie kriitik. Endgame'i lõppmängu teema nagu väga ei sobi sille, sellepärast, et endgame on ju mängudes tegelikult midagi muud, ehk siis see, mida sa teed peale ja seda, kui kõik on nagu tehtud juba. Just, aga seal kahjuks seda niimoodi teha ei saa, et sa pead uuesti mängu laadima sealt punktis, kus sa enam tagasi ei saa tulla. Jah, selles suhtes, et aga vähemalt oli väga tore uuesti kuulda, et ta ikka jätkuvalt kuulab meid. Mina olin juba ta selles mõttes nagu maha kannud, et eeldasin, et ta enam ei kuula meid. Ja, et jah, pole imetel see 1080 Ti-ga Full HD-s maks jookseb, et mul selle vanakaardi jooksis ka tegelikult enam-vähem 60 peale, mitte püsivalt.
ei , ma ütlen , et selles suhtes , et kui ma võtsin Digital Foundry mingid õpetused ette , et kuidas seda arvuti peal mudida veidi nagu keskpärase arvuti peal , et siis . siis ma sain ka ikka lõpuks 1080p high setting utel sihuke 30-50 kaadrit sekundis sain kätte . jah , noh , ma tavaliselt võtan lihtsalt kõik , mis puudutab V-Sync'i motion blur'i maha , sest noh . Motion blur , sellest ma ei saa aru , see on arusaamatu jubedus minu jaoks . et kui sa hiirega mängid . aga V-Sync iga pool ei saa maha võtta , eriti siin Assassin's Creed'il Valhallal näiteks . võtad maha , see kohe hakkab mõjuma , sa näed , kuidas . kaadrisagedus on kõrgem küll , aga kui sa liigutad kaamerat , siis sa näed , kuidas need jooned käivad läbi igalt poolt ja mingi särelus käib . no see on see , inglise keeles on see screen tearing , ehk siis jah , see ekraan katkub sul . et noh , Cyberpunki puhul seda üldse tähele ei pane . aga Valhalla puhul oli küll , jah . oota , aga mis selle elektropoel hädal on siis , häda on siis ? ta müüb , vist müüs jõulude ajal PlayStation 5 1300 euroga . Nad panid mingi . oota , mida ? mingi sellise hinna , jah . ja siis tegi , ja siis tegi soodushind on nüüd 900 euri . Jeesus Kristus . praegu on isegi vähem , äkki ta mingi 700 peal või midagi siukest . no ikkagi on palju . oota , vaatame kohe järgi . ei , aga siis nad märgivad seda , kui mingit jõhkrat seda . soodust . hindlust . praegu on 799,99 ja sa saad säästa 560 eurot , sellepärast et enne oli 1359,99 . okei . aga kas Eestis kuskilt praegu saab poodi sisse astuda ja osta PlayStation 5-e , mis ei ole Kuressaare elektropood ? ei saa , jätkuvalt ei saa . tõenäoliselt ei , jah . okei . kurb . no mis sa teed , nii see on , aga . no sul on ju nagunii uus videokaart , nii et ära nuta . ma tahaks nüüd 4K UHD Blu-ray'sid vaadata . muidu ma ostan need kokku , aga ei saa otse plaadilt vaadata . osta plaadimängija siis juba . see on ka mingi 200 eurot , et noh . siis ma pigem hoian kokku ja ostan PlayStation 5-e , kus on , saan mängida . ja siis sul on vaja seda meediapulti ka , see on mingi 30 eurot see . Nautida korralikult . tõsi . siis sul on 5.1 surround heli süsteemi vaja ja Dolby Atmos toega kindlasti . ehk siis kõlarite peale 500 eurot , mingi 600-700 eurot , PlayStation 5 peale . Ragnar . eks siis . kõlarid vähemalt 2 tonni . et ostan need ära ja siis mingi I declare bankruptcy . ei , siis sa ütled , et sa oled kõige eliidim eliit üldse . ma olen vaene , aga saan mängida , siis võetakse elekter välja . okei , teli ja võtame interneti ära . just . That's the definition of elite , noh . sa oled vaene , aga sul on asjad vähemalt . just . nojah , nagu need , kes kapitooli ründasid . poliitikanurk . jätkame poliitikanurgaga järgmises saates , kuhu teie saate ka kommentaare jätta SoundCloudi , Facebooki , Youtube'i , Discordi , podcast@level1.ee ja kuhu iganes veel . aga nüüd liigume edasi mängude juurde , eelmises saates Allan kuulutas välja , et ta mängis Blasphemust , aga tegelikult ei rääkinud sellest ning nüüd saab nagu selle vea parandada . jah , nüüd on selles suhtes ka see viga parandatud , et eelmise saate jooksul mul oli alles demo käes , et nüüd ma soetasin omale selle täisversioonina . tegemist on siis siukse 2D Metroidvania stiilis Dark Souls-like seiklusmänguga . kust loost ma ütlen ausalt , ma väga nagu otseselt rääkida ei oska , sest see on sihuke usu taustaga sihuke virvarr on seal , siis mis seal toimub . ühesõnaga väga palju sihukest nagu usu teemat on sisse toodud . aga ütleme niimoodi , et ta on räigelt siis raske . aga samas on ta jällegi sihuke mäng , mida nagu on väga raske ka käest ära panna , sest see , et kui sa nagu surma saad , siis sind ikkagi ei karistata nüüd nii palju , et sul see mängu isu ära kaob . ehk siis need mingid punktid või asjad , soul'id või mis sa kogud , et need jäävad sulle alles . ainukene , millega sind karistatakse , on siis see , et sinu see erivõime riba nagu kahaneb iga surmaga .
aga sa saad seda nagu, kui sa enda nagu laibad üles korjad, siis sa saad uuesti selle nii-öelda riba tagasi. Või siis tee peale aegalt jäävad ette ka need punktid, kus sa saad siis ennast nagu lunastada. Ehk siis sul antakse andeks seal ja siis sinu see nii-öelda magic riba taastub. Aga jah, ütleme niimoodi, et ta on jällegi siuke mäng, mis, millest ma eeldasin, et võibolla ta on pigem tore siuke 1-2 tundi. Aga nüüd ma vist olen sinna alla matnud koos demo mängimisega äkki 10 tundi. Ja no ütleme niimoodi, et ega see selle... kas demo progress kandus üle või mitte? Ei. Demo tegelikult üldse algab veidi kaugemalt kui see mängu, täismängu enda algus. Et jah, kahjuks ma lootsin, et see kandub üle, aga jah, kahjuks ei kandunud. Muidugi üllatav oli see, et demo versioon oli tegelikult kuidagi palju lihtsam, kui oli täisversioonis samad kohad. Tüng! Skäm! Jah, see oli, esimene boss oli reaalselt niimoodi, et ma demo versioonis jooksin ta lihtsalt läbi. Nagu reaalselt esimese korraga tegin ära, aga täisversioonis ma ikka nägin nagu just vähemalt 7 või 8 korda nägin siukest kurja vaeva. Aga visuill on tal jah siuke vanakooli siis Castlevania stiilis. Mm-hmm. Aga ei, mulle nagu väga meeldib see, et kui see mäng nagu kuskil jälle soodukasse tuleb, et ja kui inimestele nagu siuke noh, Castlevania või Souls-like asjad meeldivad, et siis kindlasti võib selle ette võtta. Väga ägene võile küll, jah. Muidugi kõige naljakam oli see, et ma tahtsin Steamist osta sellele ka seda soundtracki. Mm-hmm. Noh, kuna ma ise mängin Switchi peal, aga mõtlesin, et see soundtrack on seal päris hea, et võtaks siis 3 või 4 euroga, mis ta oli, võtaks selle soundtracki omale ligi, mille peale öelda, et sa pead arvuti peal mängu omama, siis sa saad soundtracki osta, mis oli minu mõelest täiesti debiilsus. Ah, no see on see DLC teema, et sul peab põhimäng olema Steamis, muidu sa ei saa DLC osta. Jah, aga soundtrack on nagu eraldi seisev asi. Seda küll, aga ta on ikkagi DLC-ne nagu müüdav. Okay. Seetõttu ei saa seda niimoodi eraldi osta. Ma olen ka üritanud seda teha. Siis ma olen lihtsalt YouTube'i vaatan, ha, see on olemas. Mm-hmm. aga õnneks ma avastasin, et see on Spotify's olemas, siis oli niimoodi, et fuck no. That shit. Et noh, Spotify'st, sa maksad Spotify eest või? Jah, ikka. Okay. Et mõtsingi, et noh, kui ta seal juba on olemas, siis milleks? No jah, sest tegelikult sa saad ju, no eelis on võibolla see, et sa saad Steamist need failid. Endale päriselt, jah. Flaki või siis MP3, mis kumbu sa võtta sai, mõlema saab välja võtta ja panna endale kettele kuskile mobiili ja kuulata otsa ilma, et sa peaksid mingi streaming asja kasutama. Seda küll, jah. Aga noh, isegi vahepeal mõtlen, et tegelikult mingi hetk tahaks võibolla arvuti peal ka selle läbi mängida, aga ma arvan, et lihtsalt see arvuti peal see läbi mängimise nagu eelist otseselt ei ole, sest ta jookseb Switchil 60 kaadrit sekundis ja no, ma arvan, et arvuti lammugi. Wow. Switchil 62 sekundis. Mm-hmm. On mänge, mis jooksad 60 kaadrit sekundis mm-hmm. Switchil. See on päris palju isegi. Jah. Ja, piisavalt palju. Mm-hmm. Ot. Ja teise mänguna, mis ma siis lõpuks ette võtsin, oli Yakuza 7. Kuna hetkel... No nii, lõpuks. Lõpuks, jah. Pean tunnistama, et ma küll nulli ei ole siiani läbi teinud ja väga edasi pole ka mänginud. Siis millegi pärast 7 nagu kutsus rohkem. Ja ma pean ütlema, et mulle kui nagu täiesti siuksele Yakuza võõrale inimesele 7 on kuidagi rohkem meelt mööda. Just sellega, et ta nagu on kuidagi tempokama looga, siis see nii-öelda oskuspunktide valimisel hetkel ma veel ei ole kohanud, et pigem ongi see nii-öelda siukse klassikalise Jaapani RPG stiilis, et sa teed enda battle ära, siis sa saad lihtsalt leveli ja sul mingid skillid ja asjad leveldavad ennast ise. Mm-hmm. Et see nagu oli mugav, mitte et ei tekiks seda moment, et nagu Stenil oli Yakuza nulliga, et mängu lõpus avastad, et oo, peaks arendama enda tegelast. Ma veel ei tea, selles võibolla tuleb mingi hetk, aga hetkel nagu
ei ole seda tulnud, et mul on mängu alla pandud mingi, kas oli äkki 6 tundi. Et ma see on päris hea, jah. Hetkel chapter 3 lõpus olen. Et jah, see lugu nagu ise on ka siuke, et kuidagi haaras veidi rohkem, et see Ichiban, mis ta perekonna nimi oli, Kasuga vist oli, jah. Lauri võib pärast parandada, aga ühesõnaga tema kui karakter on nagu palju huvitavam, kui oli Jakusas, mis need olid, Koro ja mis see teine oli? Kirju, just. Et ta on nagu siuke energilisem, ta on veits nagu kohati tobe karakter, aga ta on samas nagu siuke karakterina väga armastusväärne ka, et ta on nagu siuke hea tahtlik ja tahab nagu kõigile head. Mm. See on hea, see on Jaapani maffias väga oluline tunnus ju. Jah, no selles suhtes... Õige mafiosnik. Just. Para help community. Kui suures siis, kui see mäng hakkas vist välja ilmu, mis ma Laurile kirjutsin ka, et mulle nagu esialgu tundub selle mänguse nii-öelda käigupõhine võitlusmehaanika veits nõme, siis ütleks ausalt öeldes, et mulle isegi see kohati meeldib, rohkem isegi. Et sa saadki nagu, noh, ongi nii-öelda ühe nupuvajutusega saad selle võitluse ära teha, et ei pea seal käehigis enda nuppe tampima. Et jah, see tegelikult mulle isegi meeldib see käigupõhine kaklusmehaanika seal rohkem. Tähendab, seal on see, et sa valid nagu skilli ja seal osade skillide puhul sa pead nagu nupuvajutusi ka tegema, aga see ei ole siuke meeleheitlik tampimine, vaid lihtsalt siuke siis õigel momentil pead seda nupuvajutust sooritama. Et siis nagu boostid enda seda skilli veel rohkem ja saad vaenlasele rohkem kahju teha. Võt. Aga jah, väga positiivne mulje on ja ütleme niimoodi, et kes Jakusat ei ole mänginud, siis kindlasti 7. osa võiks alustada ja lõpuni viia ja siis ka teised ette võtta. Kui juba oleme tegelikult rollikate lainel, siis Cyberpunk 2077 läbimine pani mind tahtma mängida mõnda head rollimängu. Ja siis ma mõtlesin, et mul jäi kunagi ammu jäi pooleli The Outer Worlds, mille ma nüüd uuesti Xboxile alla laadisin, ette võtsin ja nüüd kui kahe sessiooni peale või noh, mitte kahe sessiooni peale, aga nii-öelda kahe aasta peale, ehk siis 2019, kui ma seda viimati mängisin novembris ja nüüd 2021 algus on kogunenud 11 tundi. Ja ütleme nii, et on nagu pigem selline positiivne emotsioon, et mulle meeldib, et ta tundub kuidagi rohkem võimaldav või noh, tal on rohkem võimalusi päriselt ka rolli mängida, ehk siis mitte ainult neid numbrid ja kogemuspunkte kuskile toksida, vaid ka nagu enda tegelast arendada teatud viisi, et kas sa oled nagu selline ülbe tont või hea südamlik normaalne tüüp, et nagu seal on nagu sellised variante ka ja see mulle hästi meeldib, plus siis nagu aegajalt, kui sul on nagu need kaaslased, siis nemad on nagu sellise viskavad seal oma vahel kildu ja räägivad sinuga ja see kuidagi tundub naturaalsem olgugi, et tegelikult tehniliselt on ta pisut puine sellepärast, et see on ikka jätkuvalt selline falloutilik süsteem, et see, et vahepeal sinna nii-öelda lukustab su sinna nendesse vestlustesse ja kõik muu taustal jääb seisma ja natuke sellised aegunud animatsioonid, aga kogu see kompott töötab minu mõelest tundub paremini kui Cyberpunk. Plus iroonilisel kombel mõlemad tegelikult ju räägivad enam vähem sama lugu ka Outer Worldsis võideldakse suurkorporatsioonide ülemvõimu vastu ja sul on võimalik tegelikult ka seal rohkem võtta korporatsioonide poolt kui Cyberpunkis. See on ka nagu taaskord nagu siuke, tundub tegelikult siuke mindblowing peale Cyberpunki mängimist, et hei, valikud actually eksisteerivad. No, mental. Selles suhtes, et noh, nii palju võib öelda, et lihtsalt Obsidianil see rollimängude tegemise taust on ju väga pikaldane, siis kui ma ei eksi seal vist
see sai alguse ju kunagistest nendest Black Isles ja mingitest sihukestest stuudiotest, et võeti kamp kokku ja tehti nii-öelda see, et aga jah, üldiselt ma olen nõus sellega, et Outer Worldsis valikud määravad rohkem kui Cyberpunkis. Mis, ja see mida... mängitus on ka okei, see tuli osa. Jaa, ei, ma mõtlengi, et selles suhtes see... Noh, ma ise nagu pigem eelistan ka seda, et sul isegi karakteri mõistes on nagu areng olemas, et kas sa oled sitapea või sa oled sihuke hea südamlik aitad kõik ja mis iganes, et sul on nagu need teekonnad, kuhu minna. Mitte see, et sa lihtsalt valid mingi vastuse ja see tegelikult siis ei muuda mitte miskit. Ja Cyberpunkis on tihti lugu see, et sa saad olla kas nagu sihuke neutraalne või siis natukene rõõmsam kui tavaliselt. Ja siis that's about it. Ja siis sulle tuleb vastuvalt siis sellele, et kas sa oled Nomad või Corpo või Street Kid, et tuleb mingi üks vastuse rant juurde, mis tegelikult ei tähenda mitte midagi. Et sa saad nagu lihtsalt mingi vaatevinkli sinna lisada vestlusele. Kõigi see on sihuke sisutühi vaatevinkel. No mina kasutasin Cyberpunkis, kasutasin neid nii-öelda siis siniselt märgitud dialoogi valikud lihtsalt mingit tausta info täpsustamiseks või et vaatsin, mis see teeb. Et aega ajalt nagu tähendasid midagi, seal vist oli üks missioon, kus sa said mingi lisa asja teha tänu sellele, mingi tehnilise teema, aga üldiselt oli ka nagu sihuke, et see ei olnud ka niivõrd suure kaaluga, kui see näiteks ta Outer Worldsis on, kus sa nagu saadki neid saad neid nagu punkte panna sinna vestlusteemadesse ja siis sellest tulenevalt saad ka midagi vastu aegajalt, kui sul on nagu piisavalt neid. No ma ei tea, ühesõnaga liikudes edasi siis mängisin nüüd vahepeal päris palju Hitman 2 jälle, Hitman 3 ootuses muidugi. Eelkõige ma keskendusin esimese osa levelitele, ma tegin hästi palju neid escalationid esimese osa nendes tasemetes ja ühtlasi ma avastasin, et mul ei ole nagu need esimese osa tasemed või noh, nagu need lood läbi tehtud teises osas, ehk siis ma saaksin need läbi teha ja siis saan neid achievement lahti lukustada. See on nagu teema, mida saab teha. Sain aru, et teise osa kaardid mulle nagu nii väga ei meeldinud kui esimese osa omad. Loodetavasti siis kolmas osa suudab selles suhtes teisest parem olla. Või noh, nagu mul ei ole nagu piisavalt palju indu, et teise osa kaartidesse tagasi minna esimese osa omadesse. Siin võibolla tulebki mängu see, et nad lasid kõik selle värgi korraga välja ja siis kui sa nagu sealt läbi jooksed, siis sul ei ole põhjust tagasi minna, sellepärast, et sul on midagi muud ees ootamas nagu need järgmised tasemed juba. Aga jah, eks näis, kuidas ma selle kolmandaga hakkama saan, kui taaskord on jälle kõik korraga ettevaisetud, aga loodame parimat. Kolmega on see, et noh, uue generatsiooni peal vähemalt on nüüd, see on jälle üks mäng, mis nagu kasutab uut generatsiooni päris hästi ära konsoolidel siis. Et ma ise... Päris huvitav, et nagu see oma mootor ja jätkult seda arendavad, et nad ei kasuta seda ray tracingut või neil on nagu omad mingid süsteemid seal, mis need peegeldusi genereerivad ja värke. Just. No kui nad kogu aeg oma asja on ajanud, siis ma olen see ray tracingu tehnoloogia sinna rakendamine, see oleks lihtsalt keerukamaks muutnud selle kõik nende jaoks. Mul kuskil endal... mingi... Endal on ka see hetkel nagu see, et ma mõtlen, et ma tahaks Hitmani mängida. No esimest ma olen... Sest ma mängisin äkki kolm seda nii-öelda... Kuidas nii nimetad? Nad ei olnud ju hooajad. Esimese mängu puhul oli küll nagu season. Või season, okei. Okay. No sõnaga ma mängisin kolm seda seasonit, mängisin esimesest ära, aga noh, kahte ma ei ole siia maani üldse mänginud. Aga samas nagu kutsub alati selle esimese osa juurde nagu rohkem tagas, et tahaks läbi teha. Teises osas oli, vähemalt ma ei ole nagu leidnud, et seal oleks võibolla seal mingi lõpus on kuskil nende lahti lukustatavate asjad hulgas, aga esimeses osas olid teatud tööriistad või vahendid, mis mulle nagu meeldisid rohkem, et seal oli see süstal, mis ajas nagu öökema inimesi, sa said nende nii-öelda seda
käitumismustrit või kõnnimustrit nagu muuta , et läksid , hiilisid selja taha , süstisid teda ja siis ta läks kuskile nurga taha ropsima ja siis sa said ta nagu maha võtta aga teises osas on siiamaani , ma olen näinud ainult siis neid , kas tableti kujul neid öökimisasju või siis nagu need süstlad on kõik surmavad kohe , et mis ei ole üldse kasulik , kui sa tahad asju teha vaikselt ja ilma liigseid ohvreid tekitamata muidugi Hitmani puhul vist on see hea asi ka , et need kõik kolm osa on suhteliselt siuksed ajatud . no et lihtsalt ongi see , et mis sa võidad , on võib-olla visuaalselt noh , nüüd kolmanda osa puhul jah , saad selle ray tracing'u või nii-öelda peegeldused , aga esimesed kaks pigem lihtsalt ongi ju see , et erinevad kaardid . nojah , seda küll . kogu aeg uuesti läbi teha , ma arvan , kui ma nüüd kolmanda läbi teen , siis ma teen uuesti teise läbi ja teen uuesti esimese läbi , et esimest osast tiimis ma vaatan , ma olen mänginud ainult mingi 17 minutit sellepärast , et ma ostsin teise osa ja mängisin esimese osa teise osast läbi ja teist osa ma olen tiimis vaatan üle 40 tunni mänginud mul oli esimene osa oli Xbox'i peal oli üle 200 tunni võib-olla nagu mingi 250 isegi ma ei tea ja siis teine vaatasin praegu oli mingi sihuke 60 pluss päris Korralik. Palju aga kuidas teil muidu Hitman 3-ga on , kas te olete enne tellinud ? Ei ole enne tellinud okei ma hetkel nagu mõtlen , et see ei ole väga selline mäng , mida peab kohe tormama ostma , mitte sellepärast , et ma ei ootaks seda , vaid lihtsalt nojah , kiiret ei ole , et samajasti lihtsalt tuleb 20-ndal välja , vaata mis inimesed kirjutavad ja siis ostan ta praegu on juba need mulje tead ju nagu need esimesed preview'd on väljas on jah , ma ei ole neid üldse märganud . eks ta veits paneb küll mõtlema , ta on ju 60-eurone mäng ikkagi . seal oli see teine level on kuskil Inglismaa mõisas ja siis seal pidavat olema hästi palju Knives Out viiteid . jaa , sest see kehastus seal detektiivi , kes tuleb mingi pereisa või vanaisa surma uurima nagu Knives Outi , nagu Agatha Christie loo stiilis põhimõtteliselt . Siis seal pidavad olema , seal räägiti jah sellest mingi üks vähemalt esmamuljetest oli see , et nagu jäigi keskenduma rohkem nagu sellele mõrvamüsteeriumile , mis seal taustal on , mitte sellele , et enda sihtmärke maha võtta . see on päris hea . aga siis ongi nagu mängijale valik , et sa võid koha oma sihtmärke ära teha ja minema minna aga samas sa võid jääda sinna ja seda lugu avastama , mis tegelikult juhtus , kes teie ette mõrvad ja kõik see seal on hästi palju ja tavaliselt on nendes Hitmanides olnud hästi palju siukseid taustalugusid ja detaile , mis on ägedad . et on põhjust oodata . ja rääkides siis müsteeriumitest , viimane asi , mida ma mängisin ja mis oli ühtlasi ka tõenäoliselt vist oli esimene mäng , mille ma aastal 2021 läbi tegin . mäletate , kas ma Cyberpunki jõudsin enne aastavahetust läbi või mitte ? igatahes  väga hea , siis ma on esimene mäng , mis ma läbi tegin , selline asi nagu Layton's Mystery Journey Catriel and the Millionaire's Conspiracy . see on siis Laytoni seeria seni viimane osa , see ilmus vist 2017 originaalis 3DS-il . ma ei mäleta , kas see oli 2019 , kui ta jõudis Switchi peale  rallin üle seda igatahes , aga jah , ma alustasin seda Switchi peal nüüdseks jah , paar aastat tagasi . siis , kui ma Vietnamis olin , jah , november 8, 2019 oli ülemaailmne reliis sõitsin ja Vietnamis sõitsin bussiga ringi , mingi hästi pikk bussitrip oli mingi 6-tunnine võib-olla rohkem siis seal ei olnud muud teha , kui lihtsalt vedeleda ja mängida ja võtsin täiesti suvalt selle mängu ette hakkas huvi pakkuma ja siis ta mingil hetkel jäi pooleli , sest seal oli neid kuradi erinevaid juhtumeid oli niivõrd palju , et ei jõudnud nagu lõpuni teha , mõtlesin ühel õhtul , et poogen , surume läbi ja vaatasin , kontrollisin üle enne , et mul oli mingi paar case'i ainult lõpuni teha ja siis seal lõpus visati isegi paar sihukest põnevat twisti teele . kuigi nagu see üleüldine lugu ei olnud midagi erilist , sellepärast et need ei olnud nagu väga või noh ,
nagu see , seal ei olnud nagu mingit suurt lugu , seal oli lihtsalt mingid juhtumid , mis olid omavahel nii-öelda lõdvalt ühenduses mm . -hmm. aga ometigi nagu seal suudeti üllatada , jah . ja need mõistatused , mis lõpus olid , need kohati jätkuvalt olid osad sellised jaburad , osad olid nagu lihtsad , osad olid hästi rasked , aga põnevad . aga siis nagu mõned ongi sellised lihtsad asjad , et aa , et tee siin olemasolevatest juppidest mingi kujund ja siis sa pead teadma , et tegelikult nagu sa ei saa neid omavahel kokku sobitada , ilma et sa teeksid mingit lolli pettust okay. . pärast vaatad seda lahendust , aa , okei okay. , that's impossible to know . aga jah , muidu sihuke tore , selle jäeti lõpus mingi cliffhanger ka , aga sellega ei ole ilmselgelt midagi tehtud  sest siiamaani pole ühtegi uut Laytoni mängu välja kuulutatud . see on mäng , mis mul on kogu aeg nagu mõttes olnud , et kunagi tahaks mängida , aga jah , ma pole nagu väga uurinud ja tuttavad pole ka nagu kommenteerinud , et kuidas ta lõppkokkuvõttes üleüldiselt nagu on mm. . ta on selline mõnus pühapäevane detektiivitöö või , sihuke pigem selline light-hearted värk mm . -hmm. ehk siis paned ETV-st , paned selle Midsommar mingi mõrvad , paned taustaks käima ja siis mängid ise Switchiga . Ja, okay. ja siis sa saad teada , et Midsommari mõrvad on tõenäoliselt hardcore im kui see Laytoni Katrielli mäng . nii , aga Ragnar . küta . Jah , Valhallat tegin veits sellepärast , et mul olid vist need  tähendab , üks Season Passi see missioon oli tegemata , see Beowulfi legend või midagi mis ei olnud üldse erutav ega põnev ega huvitav , mis polnud üldse üllatav . See oli lihtsalt , see ei seostu üldse Beowulfiga ega Grendeliga kaudselt , aga no ma saan aru , nad olid võtnud nagu eeskuju Witcher 3-st , et kus nad võtavad nagu kuulsa lugulaulu , mis põhineb ju legendaariumil sellel eeposel põhimõtteliselt  mis on palju suurem ja fantaasiarikkam ja siis taandavad selle tegelikult realistlikule sündmusele kaugele minevikus , mille peale on ehitatud mütoloogia . et selle tõttu oli nagu huvitav , aga gameplay mõttes ei , lähed lihtsalt kohale ja mingi koletis ja mingeid lehmi kuskile talu katusele ei visanud , süüdistatakse viikingeid ja siis sa lihtsalt teed Witcher 3 stiilis , et sa jälgid neid rohelisi pilvi maas , et issand , lähed õigesse kohta , lähed õigesse koopasse , lihtsalt õige vastase üles , et Beowulf antud juhul oli lihtsalt mingi väärarenguga tüüp , kes oli palju noorem , kui ta välja nägi . Ta oli nagu lapse mõistusega hästi-hästi suur ja ta nagu tappis inimesi ja loomi . ta ei saanud aru , mis ta tegi . ja siis ma muidugi pidin ta ära tapma ja siis pärast oli pikk vestlus temaga , et kurb , ta on valesti mõistetud ja kurb . ja siis ilmus tema ema välja , kelleks oli Grendel . ja talle tuli lihtsalt anda molli suure haamriga kuskil koopas . no nii , Valhallas ma olen ainult seda haamrit kasutanud . et kui ma 70 tundi mängisin kokku Valhallat , et kui ma lõppu jõudsin , siis ma olin selle tohutu haamri vist leveldanud mingi 150 peale . ma olin väga rahul sellega . aga sinna on tulemas kaks tükki veel , et mis see üks oli , et Wrath of Druids ja The Siege of Paris on tulemas  seda Pariisi omamoodi on kõige rohkem , et sa saad reaalselt minna Pariisi vallutama , sest ju Ragnar , kui ma ei eksi , Ragnar Lothbrok oligi üks nendest viikingitest , kes läks toona Pariisi reidima lihtsalt , et nii poolsi tüüp lihtsalt . seal selles History Channelis jooksnud viikingi sarjas oli ju täpselt sama asi , et seal oli jah , ja siis pluss pärast tema vist üks poegadest jäi sinna või ei , vend jäi sinna nii-öelda kellelegi siis abikaasaks jah . okei. No ma ei ole ammu seda viikingite seriaali vaadanud , tal nüüd tuli vist mingi 7. hooaeg välja või kuues viimane või viies või mis iganes jah . sain aru , et on viimane . aga ei , Valhalla selles mõttes , et mul on seal mingit stuff'i veel teha , et kui ma mängu läbi tegin , siis ilmus sinna üks nagu see nupuke veel kuna mul kaardil olid kõik need kujukesed nagu tehtud , siis pärast mängu läbitegemist , pärast viimast missiooni ja kõike seda videot , mis oli okei üllatus . oled ta läbi teinud või ? ei ole , ei .
Siis ma ei räägi sellest pikemalt, mis seal oli, et toredad üllatus, ütleme nii. Siis, jah, kaardile tekib üks nubuke veel, et sa saad seda valutama minna. Ainuke müstika kogu mängu ja ongi see, et kes on see tegelane, kellega seal kokku puutun ja mis missioonid seal on. Aga, jah, ei, ta läinud top 10, see mul ikkagi jäi ja ma olen selle valikuga rahul, sest ta on, tegelikult on ta hea Assassin's Creed'i mäng. Tähendab, ta on hea action RPG. Assassin's Creed'iga pole siin enam mingit seost selle mõttes, et ta on sama palju seotud Assassin's Creed'i mängudega kui Origin ja Odyssey. Sest need on täiesti uus maailm, täiesti uued mängud selle koha peal. Selle kriitikaga ma olen nõus, et see seeri nimetus võiks juba välja vahetada, et Ubisoft võiks enne see petmise nagu lõpetada võikselt. Lihtsalt mäng Ubisoft Valhalla. Jah, Ubisoft kool on Valhalla, tõest päris hea. Ja siis just enne podcasti algust tegin Miles Moralese lõpuks läbi. Väga hea. Story mulle meeldis. Lõpp oli oodatavalt selline eelmise mängu tüüpi sarnane lõpp, et aga mis seal muud juhtuda sai. Väga tore, väga, väga võimas ja liigutav ja tore ja stiilne ja äge. Ja muidugi hästi palju oli tunda sellist kuidas on tõelda seda? Ma ei solva kedagi. Kuidas? Mis ütlesid? Et siin toredust. Toredust, jah. Aga ei, et nagu ma kirjeldan pigem ühte kohta seal, et inimesed nagu on Spider-Mani juures, kui tal maski peas ei ole, et pööravad ennast siis ümber nagu kaamerate juurde, kes tahavad justkui seda filmida Spider-Mani, siis ja siis küsitakse, kes Spider-Man on, ja siis ta vastab, et he's our Spider-Man. Ja seda saab mitmeti nagu mõista, mida ta selle ajal mõeldi, aga ilmselgelt on mõtlesid, et ta on Harlemi Spider-Man, ta on nende inimeste Spider-Man. Ja sellele kõigele viitab muidugi see Chadwick Bosemani, Boseman Street või Boseman Alley, üks tänav oli ümber nimetatud seal, ja Black Lives Matter siis müural, mis tehti sinna seina peale, ja võibolla kõige lahedav oli see, et kui sa said selle ühe kingituse, selle Black Lives Matteri, selle graffiti juures, siis kingituseks oli lihtsalt kostüüm, mille nagu rahvas tegi, väga kvaliteetse kostüümi, mille tegi lihtsalt rahvas Harlemis. Mis tekitab hulle, et okei, kõik saavad lihtsalt sulle kostüümi teha, sul ei ole vaja mingi high-techi. Äkki nad lihtsalt tellisid selle, nad panid rahad kokku, nad tellisid selle spetsialisti käest. Okei, mis spetsialist? Teavad ikka väga palju. Kuule, seal on New York on täis super võimetega inimesi. Come on, seal on Avengers Towers linna. Tellisid, rauselt on Tony Starkel mingi Amazoni laadne firma või mingi Stark Wish, kus saab tellida nagu siuksid asja. Ei, muidugi. See on pisike esi. Aga üleüldselt väga, väga tore mäng ja siis kui ma olin story läbi teinud, siis ma jäingi nagu lihtsalt lendama jälle mingis pooleks tunniks sinna linna kohale, sest noh, lumi ja päike ja kõik see on nii äge ja stiilne. See, kuidas Miles Morales nagu vihiseb või mis see kokkulepidus sõna meil oli, see on hoopis teissugune, kui seda teeb nagu Peter Parker, kes on kaua aega olnud Spider-Man. Siin me ilmselgelt igastemast liigutuses ja hüppes ja isegi suuguses ülbus väljendub siis tema nagu liigutustes on näha, et ta on noor. Eriti kui teatud kohal, kus... Mis see oli? Oota, ma otsin seda. Exaggerated swagger of a black teenager. Jah, põhimõtteliselt võib ka seda öelda, jah. Sest üks koht oli küll see, et ma ei mäleta, mis nupuga ma seda tegin, aga kuidagi ma tegin selle võilise lihtsalt nagu random animatsioon. Et kui sa hakkad ülimalt kõrgelt nagu tagurpidi kukkuma ja siis ta nagu meelega teeb seda cooli kujutust nagu. Ja ma ei tea, kas ma tegin seda ise või see on automaatanimatsioon. Ei, see on nupuvajutus. Aga, okei, siis ma ei saanud ise aru. Ilmselt see on selle trikitamise nupuga, kui sa vajutad neid... Ei, ma ei mäleta, mingi hästi veider kombinatsioon, aga see on nupu alligades. Okei, siis ma pean vaatama. Et jah, väga, väga tuus mäng ja mul on seal mõned asjad veel tegemata, et mille ma kindlasti nüüd suure munuga ära teen ja teen New Game Plusi ka nüüd selle pärast ära, et saada viimased skillid lahti ja... Gadgeti ränkid ja kõik need asjad. Ja trofeid. Ja need on kõige tähtsamad. Ei, ma ei tee nüüd. Ma teen ära asjad, mis on visuaalselt nagu olemas, aga ma ei hakka mingi trofeed tegema, et hüppa 5 korda üle katuse või jookse 10 korda üle auto, et
sellel ma väga nagu eesmärk ei näe. Et iga ahel oma siis. Ei, sa pead tegema, need ära. Mm. Aga mida veel peab tegema, on Division 2 mängima, sest nagu kommentaar on juba käis läbi, et see peegeldab päris maailma. Et seda ma olen nüüd vennaga koos mänginud, täitsa fun on, et ma ei ole eriti neid missioone nagu kahekesi läbinud. Miinus on muidugi see, et minul on ju kõik season passid ja need pakid ja whatever the fuck, kes on juurde pandud ära ostetud. Ja kuna ma olen alustanud juba sellega, season passi mingi materjaliga, siis mul vend ei saa liituda minu klanniga, kuna tal ei ole ostetud seda. Isegi kui ma olen free roamis ja isegi kui ma ei tee neid asju, mis on nagu maksumüüri taga, ta ei saa ikkagi liituda minu klanniga, kuna mul on see olemas. Võt sellest ma aru ei saa. Sellest süsteemist ma aru ei saa. Mm-hmm. Et ma ei saagi koos mängida, ma pean tema gruppi minema. Mis on nagu selle mõttes nõme, et mina olen mingi level 40 ja mul on mingi tier, mis iganes süsteemis seal on, relvad, mis tähendab seda, et kui ma lähen vennaga, kui ma olen tema levelis, mina olen mingi level 40, tema on automaatselt siis mingi 38 või midagi, siis ta on palju nõrgem. Et kui me läheme tüüpidega võitlema, siis mina lihtsalt, ma isegi varju enam, võtan oma ketika välja, nii ta on kõik tüübid maha ja siis vend ütleb jätta mulle ka mõni. Sest ta lihtsalt, tal ei ole nii võimsad relvad. Et see on ainuke miinus kogu selle mängu elamus. Seal mängus on ju see, et kui sina carryd, siis su see nii-öelda party member saab ka XP-d, et ta ei pea ise tapma. Ja see jah, seda küll. Aga ta tahaks tappa vaata. No just, ei noh, selles suhtes, et kiirelt nagu üles leveldada, et siis lihtsalt jooksite mõned missioonid läbi. Ja no seda küll, jah, aga ta tahaks osaleda ka nagu tulevahetuses. Muidu on see, et ma viskan oma mingi stikipombi sinna, viis tüüpi lendavad korraga 2 sekundiga õhku ja siis vent tuleb, et kuule, ma tahaks ka tulistada, et äkki see emne kasutab mingi püstolit. Okei, ma kasutan püstolit, mis one shot kõiki vastas. Ja siis on see, okei, ma siis kasutan pumpa ma üldse kasutanud, siis ma sain surma kohe peamiselt. Lase mööda. Mm-hmm. Easy. Ah, jah, see on ka variant. Teine variant on see, et ma hakkan ainult meleet tegema. Kui see meleetamine näeb väga rõve ja vastik välja. Mm-hmm. Ojab relva käes ja mingi. See pole üldse huvitav gameplay selle mõttes. Ma ei tea, selle Division 2 puhul oli see, noh, vaata, kui seda Warlords of New Yorki ei olnud veel, siis see nii-öelda kõige kangema pakki ostmine oli ikka räige pettumas. Oligi lihtsalt see, et ma eeldasin, et ma saan ikkagi nagu nii-öelda season passi, mis annab mulle selle Warlords of New Yorki ka kaasa, aga tutkit said 2 skin'i ja 2 relva ja ole õnne. Aga sa said lubaduse, et see tuleb hiljem, et sa saad kohe sisse. See oli jah jumala mõte, et sa maksad mingi lisa 40 näiteks ja sa ei saagi midagi muud, väljatud see, et sa pead ootama ja nüüd järgmist pakki, mis on tulemas. Ei, mis mõttes selles suhtes, et selle, noh, kunagi kui see mäng välja tuli, siis oli ju ta nii-öelda see 100+ eurot pakk või noh, see nii-öelda mäng, et seal oli ka, et seal on kirjas, et seal on season pass või mis iganes on DLC-d ja asjad, aga see DLC tähendab lihtsalt seda, et sa saad paar mingit mõtetud relva ja see oli küll nagu väga lamp. See on shit. Ja seal on palju sellest asja. Kõige hullem Division 2 juures on endiselt see menüüsüsteem. Et lihtsalt, kui mitu korda ma pean eski vajutama, et saada kuskilt mingi deep menüüst ära. Ma lugesin üle ka, ma vajutasin vist 6 korda eski, et jõuda tagasi gameplayse. Mm-hmm. Sest ma lähen mingit relva vahetama, mingit midagi moodima. Kõik on mingi lugematute lihtsalt lehekülgede taga peidus. Ja see on kohati nii arusaamatult keeruliselt tehtud. Klanni kutsumine käib läbi selle, et ma pean kirjutama inimese nime sisse. Miks ma nagu äädida teda ei saa? Ja miks sotsiaalne osa on eraldi tehtud? Et sotsiaalse osas sa saad kohe äädida sõbra listis oleva inimese. Aga kui sa klanni teed, siis sa pead add to group on lihtsalt see, et sa pead kirjutama lahtelisse tema nime. Nagu enamus inimestele mingid bullshit nimed, mis on mingi, jumal teab, mitu L ja mingid HT-d kokku pandud sinna. Sa näed elus esimes korda, kus kirja pilti. Mm-hmm. Et seal on nii palju sellest heavy-handed PS-i, mis puudutab seda menüüsüsteemi. Et see on suht rumma. Aga ta on lõbus shooter selle koha pealt. Et lihtsalt ringi osta killid ja kõiki, mis liigub ja ta näeb hea endiselt välja.
Mina... Siis kui ma endise kolleegiga mängisin, siis ta hakkas ka mult nagu küsima igast neid menüü asju ja seda, siis ma ütlesin talle, et seda mängu on kõige lihtsam nautida siis, kui sa ei süvene sellesse, vaid sa lihtsalt lähed shootid, korjad seda pahna üles, paned kangema relva peale ja teed neid teisi missioone edasi. No jah, täpselt jah, et ma ei olnud ka mingi aeg ammu mängida, lähen tagasi mängu. Okei, okay, mul on mingi 10 erinevat tüüpi, level 40 armorid, kõik on erinevat värvi, erinevat statsid. Mm-hmm. Et ma tulin mängima, mitte mingit statistikat lugema, et lõpetage ära. Et ma lihtsalt võtsin ühe, valisin ühe värvi lõpuks ja panin kõik ühte värvi ja läksin mängu, hakkasin edasi tulistama. Samal ajal vend mingi oli menüüs mingi, oota, mul läheb 20 minutit veel, et aru saada, mis toimub. Mm-hmm. Ah, et, aga ta on lõbus, ta on ikkagi lõbus. On. Ja siis ma mängisin kahte siukest mängu nagu Beer Vodka Stalingrad ja teine mäng on siis Cockhead. Mõlema ma sain ühe väga hea sõbra kaudu, kes vahepeal kingib täiesti lambiseid kuskilt saadud mänge. Beer Vodka ja Stalingrad on siin otses mõttes, sa oled karu, kes on Stalingradi lahingus ja võitleb natsidega. Ja mis see vodka siia puutub on see, et kuidas sa endale elusid paned, on see, et sa jood vodkat. Ja seal on mitu erinevat mängumoodi ka, et üks on balalaika mode, kus sa saad, sul on see on otses mõttes uus relv balalaika. Ja siis teine mode on Stalin mode, kus sul on uus siis karakter mängus, kelleks on Stalin. Ja see on Steam, selles, mitte Steamis, vaid Unitis tehtud. Ta maksab 1.19, praegu -40% alla võetud ka. Et see võtta soovitan osta, täiesti nonsense mäng. Ta näeb suht... Hetkel vaatan seda traileri Steamist ja see tundub jaburat lõbus. Jah, ta on jaburat lõbus ja minu ajaks oli üsna raske ka. Et sul on mingi kolm erinevat relva. Esimesed mapid, mis sul on, ongi see, et see on talvine ala, sul on seal lõkke kohad, kus on põlev lõkke. Ja sa peadki olema nagu lõkete juures, sest mida kaugel sa lõkest lähed, seda rohkem tuleb frost peale, see külmud surnuks. Uh-huh. Ja sa pead nagu lõkest lõkeni jooksma ja kogu aeg mingi neljast erinevast kohast spoonivad siis natsid. Ja samal ajal käib taustal see mingi vene mingi sõjave marsi, mingi hümn või mingi propaganda laul, kus nad laulavad vene keelest natside tapmisest ja see on kõik nii veider lihtsalt, kuna sa näed sükkane alatekstuuritud karuga samal ajal. Ja süppe väga kummaliselt, tulistab väga kummaliselt ja häiritseb vahepeal. Sellel on lausa mänguseeria. Beers, Vodka ja Balalaika on ka olemas veel siuke mäng. Ossa pagan. Ma vaatsin küll seda studiot vahepeal. Studio on siis Robot Yagi Games. Ja see on päris palju asju teinud. Crazy Mafioso, Zombie Camping, Escape from Gulag. Beer, Vodka, Fall of Berlin. No võt. Mm-hmm. See tuli mais välja. Et see on ikka full seti, saad ostada 12 euroga. Aga vaata, Beer Vodka ja Fall of Berlin, sa lähed võtma Berliini üle. Mm-hmm. Kuule, Beer Vodka Stalingrad, Beer Vodka Balalaika, Girls Battleground, mis näeb välja nagu pubk. What the hell? Oot, nad tegid mängu nimega... Girls Battleground, jah. Survive this massive Girls Battle Royale. Maksab 99 senti. Näeb välja nagu pub, kes ei jookseb mingi pool paljast naistega ringi. Hey now! aga see ei ole... Stenil hakkas tuluke kohe põlema. Kas me ostame ära ja teeme mängu hiljem? Miks mitte? Ta on single player muidu käinud. Ah. Aga me võime ära osta ja video ikkagi teha. Aga 99 senti. Kui halb see saab olla? Ma arvan, et 99 sendi eest ei pea väga siin kritiseerima, et kas halb või mitte, et see on suurepärane viis raha kulutada, mis ei ole väga suur raha. Aga ei, see oli üsna fun mäng on see. Ja siis viimase asjana, ma finissin selle ostmise ära, nii. Install content. Isegu suur. Anyway. Ja siis viimane mäng, mis ma sain, on siis Cockhead. Cockhead on põhimõtteliselt peenisest, kes kasutab relvi ja hüppab päris palju ja võitleb vagiinadega haigla ruumides. Ja ta on külgvaates nagu platformer. Täiesti nonsense, suht kohutanud kohet välja, kuigi see hüppamise tulistusmehaanik on suht okei.
kui sa vaatad nagu Steam'i vastuvõttu, siis see mostly positive, septembris tuli välja. Et ta on jällegi suht fun, aga algus on tal üsna selline ühe külgne, ütleme nii. Ja kui surma saad, sa pead kohe sama leveli ja alguses iga kord uuesti alustama. Aga alguses on küll jah, et vagiinad tulevad vastu, sa tulistad neid kas käsirelvad või siis uusid ja siis tulevad tuvid, sa pead neid ründama ja sa hüppad mööda torusid ja umbes niimoodi. Aga see et, näeb välja nagu see Cuphead. Ta veits võtab seda eeskuju, jah. Su tegelane veits nagu tõmbleb samamoodi nagu tegelane, ehk siis peenis. Tõmbleb umbes samamoodi nagu Cupheadi see joonistustiil. Jaa, aga kui sa vaatad seda, siis kogu see nagu Steam Story leht on täpselt selles võtmes, et isegi ka see mingi vana 50-te stiilis televisiooni mingi saate algus ja mis iganes. Logo on sama või noh, ligi lähedale sellele Cupheadile. Okei. Okay. Jah, et sükkene väga kaua võibolla ei mängi, aga täitsa tore. Tore oli korraks proovida. Jooba games. Jah, see on päris hea. Aga Beer Vodka ja Stalingrad, see on kõige parem asi, mis ma eile mängisin. No selge. Aga see oli ka kõik praegu. Nice, üli nice. Ühesõnaga, liigume edasi enne veel, kui uudiste juurde jõuame. YouTube'is saab vajutada join-nuppu, millega te toetate meid. Seda praegu teevad Kadri, Mihkel ja Heiki. Aitäh teile. Aitäh. Level1.ee's on artikkel, kohe vaatame, mis selle täpne nimi oli. Me panime kokku mõned paremad palad aastamäng 2020 rahvahääletusest. Mida arvasid meie jälgijad 2020. aasta mängudest on selle täpne nimi, see on praegu veebis olemas ning youtube.com/level1.ee, sealt võite leida erinevaid lisainterviusid, mis esialgsest saatest välja jäid, praegu on seal juba ees ootamas Märt Koik, Jan Rist ja Karl Alari Varma. Nad räägivad natuke pikemalt, et mis eelmine aasta nende jaoks pakkus. Mängud, mis kahe podcaste vahel ilmuvad, Everspace 2 jõuab Steam Early Accessi 18. jaanuar, Hitman 3, PC, PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series X, Xbox Series S peale, seda ei olegi märgitud, ja Stadia 20. jaanuar ja mingi asi, mille nimi on Ender Lilies, jõuab samuti Steam Early Accessi 21. jaanuar. Eks siis Hitman 3 on lõpuks ometi kohal. Ender Lilies, Quietus of the Nights. Nice. See on üli hea. Külg vaates, mängid mingi valge neiuga. Ma ei tea, miks ma just tema rassi välja tõin. Valge on selle pealt, on nagu helendavat valge. Tundub suht erine. Täitsa äge tundub. Nice. Veel üks külg vaates, kes seal vaine rissukottis. Oh, jah. Oi, Blinn. No selged pildid. Uudistest saame rääkida Star Warsist peaasjalikult. Sellepärast, et esmalt taas elustati Lucasfilm Gamesi nii-öelda kaubamärk või siis põhimõtteliselt brand. Ja avaldati, et nüüd hakkavad kõik järgmised Star Warsi mängud selle lipu all ilmuma. Ning järgmisel päeval põhimõtteliselt või ülejärgmisel, millal iganes, kõigepealt õrritas Bethesda Indiana Jonesi mänguga, mis kuulub samuti Lucasfilm Gamesi alla ja siis ütles Disney välja, et jaa, meil siin järgmine Star Warsi mäng ilmub Ubisofti poolt, ehk siis Massive Games teeb selle. On avatud maailmaga ja samuti Lucasfilm Gamesi alla. Oota, mida? Jah, yeah, Ubisoft Massive ja mängu Racer on sama tüüp, kes oli siis esimese kahe divisioni siis mängu Racer. Ja tööle mängu kohta ei ole midagi, et me ei tea. Näen, mis täna autu suna nagu siit. Aga ei, selle mõttes kolmanda isiku vaates Star Warsi mäng, looter ja shooter, mingi Dark Zone ish asi on seal külge ehitatud. Kui sükkused asjad juhtuvad, siis see pole väga suur üllatus muidugi. Aga ma loodan, et mitte. Eks selles ütles, et Ubisoft võib alati üllatada, aga... Jah, mida sa teha? Ehkki teevad just järgmise Assassin's Creed'i ütlevad, et see on nüüd Assassin's Creed Star Wars. Üks päris hea.
aga see, et nüüd Disney oma Star Warsiga niimoodi teeb, on suht mõistlik. Et ei kõik vaata mängud... EA poole. EA ei ole seda süüdi. Et kuigi pärast seda Battlefront kahe... Lihtsalt ühe kuredi firma käes seda. Kuigi oli küll jutt kohe pärast seda Battlefront 2 fopaad, et Disney mõtles kohe, et äkki me ei tee enam teiga koostööd, sest ta ilmselt ei saa hakkuma. Aga nüüd tundub hea, et noh, see Ubisoft ei ole minu teada, ma kontrollisin ka, ma ei näinud mingit kuskilt sellist infot, nimad ei ole varem teinud Star Wars mäng üldse. Või on? Ei tea küll, et oleks. Ei tea küll, jah. Et enamalt ongi Lukas Arts ja EA olnud nüüd, kes on seda teinud. No EA hakkas treima, ma ei mäleta, kas see oli Battlefrontist või alates. Jah, jah. Et EA-il me teame, et on ju järgmine Battlefront töös, mis iganes see alapealgiri tal on, kas on lihtsalt Battlefront 3 või on Battlefront something something. Neil vahepeal oli see Squadrons, mis oli väga hea tegelikult. Ja ja okei, võib ka seda väeda. See on palju sellest nipet-näpet asju, mida tegelikult maha teeksin. Aga mis siis neil veel oli? See mis siis studio nüüd on, kes tegi neid Titanfall? Respawni. Ja sellel on olemas, tulemas ju teine osa, enam vähem oleme kuulnud. Nüüd on Ubisofti mäng olemas. Et ja Star Warsi tulevik on üsna helge. Hindama unte pealt ikka jätkuvalt. Ja nad peavad ju seda haaret laiendama, kui nad kuridi tahavad teha mingi must miljon erinevat teleseriaali ja filmiseriaali veel tulevikus. Mõelge, kui see Ubisoft teeb Mandalorianist videomängu. Milleks? Kas ma tegelikult Ubisoft teeks? No miks mitte? Äkki keegi teine. Mine punkti A, tee seal mingi asja ära, mine uuesti punkti B. Ütle, et sa said asjaga tehtud. Ja käi planeedil torni otsas, ava see planeet. Ta kas vahepeal oli ka ju... Ai, ma olen segamine. Ja IO Interactive teeb ju seda James Bondi mängu. Ja. Jah. Aga ei, Star Warsi suhtes tulevik nii kuulub seriaalidele, Disney Plusi seriaalidele ja siis mängudele. Et filmid osas tundub, et nad said aru, et muud asjad on nagu tähtsamad kui punitamine, et iga aastal saaks välja kolm muud filmi, et see kuidagi ei ole. Mandaloriani sari on sinimaani palju parem olnud oma kahe hooajaga kui kõik need uued Star Warsi filmid kokku. Ja. Kuigi ma vaatasin eile ära just viimase osa ja kuigi nagu see sari üleüldiselt on väga hea, siis see viimane osa oli ikka juba sõike kompas seal korraliku pundaronamise piiri peal. No see oli see member peris onamine natukene. Mulle jah... Oh my god! Do you remember Star Wars? Et on minu arust, kui Mandalorian oli kõige tugevam siis, kui ta tegeles kõikid muud asjadega, mis ei puutnud kokku tüüpiliste Star Warsi. Mida rohkem teises hooajas hakkas neid elementi sisse tulema, seda rohkem mulle ei see tunne. Oota, kas ta lihtsalt teete seda hooaegu ainult selleks, et mingid auke lappide, siis tuli see viimane episood. Te põhimõtteliselt tegeledegi sellega, et lihtsalt täita kõik see sisu auke ära, milleks ongi Force Awakens, näiteks ongi üks suur sisu auke, et me peab selgitama ära, kuidas me jõudsime Force Awakensisse välja. Aga noh, vaatame. Ehitame siia kõik need meelde jäävad tegelased ja sündmused, et saaksime pärast vaadata neid filme ja mõelda, kus kurat nad on. No täpselt. Kuulge, aga Indiana Jonesi mängude koha pealt, kas te olete nendega kokku puutunud? Kunagi, kui oli see point and clicki omad olid. Okei. Mina mängisin Lego Indiana Jonesi esimest osa ja siis seda Staff of Kingsi PlayStation 2 peal. Oota, mingi oli veel see mingi Infernal Machines või mis see oli? Seda olen ka veidi mänginud arvuti peal kunagi. Infernal Machines. Mis oli Infernal? Ma ei mäleta, mis see tähtne nimi oli.
Enamus mängud ma vaatan on siis filmi pealkirjadega, aga siin on näiteks Indiana Jones, In the Lost Kingdom, Revenge of the Ancients, siis on Chronicles, siis on Fate of Atlantis. Jah. Ah, Infernal Machine, jah. Need filmi pealkirjadega, need on vist need NES-i aegadest. Mm-hmm. Jah, on küll, jah. Et siin on Emperor's Tomb, Indiana Jones, Young Indiana Jones ka olemas mängudane, okei. Okay. Seda ma ei tea nagu. Okei, selles mõttes, mis me nüüd arvame sellest, et Machine Games teeb siis first person mängu Indiana Jonesest? Ei ju väga first personina. Seal on vaja ikka seda seikluselementi ka. Seal on vaja chartedit vaja sinna. Täpselt. Ironiliselt kohta. Ja, mis on Indiana Jonesi kloon, aga keegi kirjutas Twitteris, et hetk, mil keegi ütleb, et Indiana Jones on Uncharted'i kloon, ma lihtsalt pudenen tolmuks. Tolmuks nagu see Thanos snap. Mm-hmm. Et see oli, okei, tänapäeva maailmas on kõik võimalik, et inimesed, neil on uus info lihtsalt. Aga selle mõttes sul on nagu õigus ka, et meil on olemas juba Indiana Jonesi mängud, selleks on Uncharted'i seere. No Tomb Raider ka põhimõtteliselt. Mm. No Tomb Raider ka. Tomb Raider ka. Mm. Aga ikkagi tahaks nagu seda päris indina ka siis. No jah. Ei, mul selle vastu ei ole midagi selles suhtes, et jumala eest tehku. Sest noh, ise siit, kas ma seda mängima hakkan, on teine küsimus, aga teha ju võivad. Võib alati juba... ka... Ei, ma ütlen lihtsalt seda, et nad võivad teha ja eks näis, mis sellest välja tuleb. Et ma pigem nagu ei hakka mõtlema seda, et jah, kindlasti see tuleb üli hea mäng ja mida iganes. Et, noh, Machine Gamesi nagu võimekust me teame, et suudavad väga häid mänge teha, aga lihtsalt see, mis nad Indiana Jonesi endaga teevad. No jah, kuigi see, me teame, et Indiana Jones viies osa on ju töös, seal on mingi 150 000 erinevat scenaristi reisseri läbi käinud. Ma olen Steniga nõus, et kellel seda vaja on, neljand osa on ka vaja. See oli halb. No, jah. Aga ilmselt see Indiana Jones hakkab tulema umbes samal ajal välja, kui see film hakkab valmima. Sest ju need märgid lähevad kõik kokku, et see Netflix teeb ju Resident Evil animatsiooni, siis need Resident Evil uus filmiseeri on tulemas. Samal ajal uued Resident Evil mängud on tulemas, et see kõik on nagu lihtsalt üks suur projekt. Rahamasin. See on lihtsalt puhas rahamasin. Ja raha paneb rattad käima. Jah, mõni ratas lausa tagurpidi. Jah. Ja ma olen ratas oli ka väga raha janune. Poliitika nurks ei ole läbi. Ei ole, Poola valitsus on ka vaja siiski ära rahastada. Õigus. Jah, jõudis ju meieni selline uudis, et Poolas on võetud luubi alla see, et Cyberpunk 2077 saaks reaalselt kiirelt korda tehtud. Seda jälgib selline tore asutus nagu Poola konkurentsi ja tarbijakaitse amet, ehk siis mis nende originaalse tähend on UOKIK. Siis nad nüüd jälgivad seda, et see saaks korda, uuritakse tuudelt, et kuidas suhtutakse klientidesse, kuidas sellise situatsiooni jõuti ja kuidas protsess käib lubatuste täitmist, ühesõnaga jälgitakse. Ja kui selle uurimuse lõpp on negatiivne, siis võib see halvimal juhul lõppeda rahatrahviga, mille suuruses kuni 10% kompani aasta tulust. Ossa kurat. See on päris reitsik. Arvastades, kui suur see tulu neil on, siis on see päris korralik. Vaesed arendajad, neil nagu ikka igast otsast, vaata nemad ju tegelikult kannatavad kõige rohkem hetkel. No aga samas, kui nad on oma raha juba kätte saanud, aga keegi ei hakka neilt enam raha nagu ära võtma. Ei, ma mõtlen nagu selles suhtes, et ega arendaja ju palka võib ju saada, aga selles osas, et see, et kui sa pead nagu ikka edasi crunchima mänguga, mida sa oled juba võibolla 3-4 aastat teinud. Jaa, tõsi, seda küll. Ei tea,
see võib olla nagu nii ja naa, ma ei usu, et see tegelikult väga mingi rahatrahviga lõpeb, see tundub olevat selline pigem nii-öelda ametlik. Ei, mitte selles mõttes, et nagu selline asjade ametlik käik, et sa natukene teed häält, on ju, näitad, et sa oled pildis. Umbes saata kunagi oli Eestis HD Taneli ja Tarbijakaitseameti case, kus nad canceldasid selle kinoürituse ära tal. See Outlasti mängimine. Ja siis oli see kogu see paari nädala / kuin vestlus videomängude ja vanuse piirang ümber ja siis nüüd seda pole nagu absoluutselt. Et see korraks tuli ja unustati ja tõenäoliselt, noh, mitte et nagu midagi pahast öelda, aga ma eeldan, et see käib Poolas täpselt samamoodi, et sa vaatad seda, et jah, et praegu on selline aktuaalne teema, et teeme ka tööd, aga kuna see ei ole nagu selline niivõrd oluline case, noh, laias laastus, siis pigem vaibub ja asjad lahenevad ära. Ma usun, et nad ei, et Cyberpunki või noh, mitte Cyberpunki, vaid CD Projekt Redi inimesed ka ei ole nagu mingi sellised, et ajavad seal sõrgesid vastu ja ei, me ei näita ega räägi ega tee korda seda, et pigem on nagu ikka vastupidi. Ilmselt küll, jah. Aga eks näis. Tahaks tegelikult isegi tervet mängu mängida. Jah, tahaks näha, mida nad teevad sellega. Mil moel nad lahendavad need mitte tehnilised probleemid. Jah, mulle meeldisid need kommentaarid ka, mis selle sinu arvustuse artikli all olid, et ala konsooli peal ei peaks seda üldse mängima. Selles suhtes vahet ei ole, et kui see on tehtud, siis igal inimesel on õigus valita platformi, kus ta tahab seda mängida, aga see, kui ta sitta saab vastu, see nagu, noh, see ei ole ju tarbi enda süü. Vot. Ja lugege mu arvustuste õhtulehes, ma panin sinna läks lõpuks mingi üle 16 000 tähemärgi, nii et see oli päris mahukas. Mouthful. Jaurasin päris pikalt. Aga need olid tähtsamad uudised, sel nädalal vist ei ole midagi põhjapanemat õhtunud väga. Nüüd jõuame kõige tähtsama osani. Ja jõuame kõige tähtsama osani, see oli Lassi ülesanne küsimus, kus ta tahtis teada, et mis on teie isiklikud läbi aegade parimad suuremate mängu tandrite esindajad. Meil on siin 17 kategooriat, kus ta lisab, et võite kohandus on... Okei. Mida teetrist jõudma? Ma ei tea, juba esimene kategooria minu olis keeruline, et ma ei ole nii palju platformeid mänginud. Ühesõnaga, Lassi ütles, et võite kohandada seda nimekirja omale sobivamaks või lisada mõni sanr, mis on mul puudu. Selline pikem asi, mille võite saate lõpetada, mida me tegime, kui Ragnaril jutt otsa saab. Kui saab. Kui saab, jah. Iga tähes, esimene kategooria platformer. Ma ei tea, kõige lihtsam on öelda, et kuna ma olen Super Mario kunagi mänginud, siis... mingi Super Mario. Ma ei ole täiesti nii palju neid mänginud. Või Shovel Knight või siis... No, hakkab tulema juba. Või siis... üks mu teine kord läheb meelest ära juba. See lahe külgvaates indikas, mida me kõik armastasime. Milline neist? Fuck. Eelmise saates oli täpselt sama asi. See, kus sa... maailm... Roguelite stiilis mäng ka veel. Dead Cells, vaat. Dead Cells. Et noh, mina ütleks, minu isik lemmik oleks Dead Cells. Võttes arvas, et ma ei ole neid nii palju nüüd mänginud. Oota, kas ma pean kõik järjekorras läbi võtma või... Ei, ma arvan, et me käime ikka nagu koorite kaup. No ütleme niimoodi, et platformikatest, noh muidu oleks ilmselt Super Mario, aga kuna ma avastasin enda jaoks Donkey Kongi, mis on frustreerivalt raske, aga ma jätkuvalt armastan seda, siis ma ütleks, et Donkey Kong, Tropical Freeze näiteks. No ma siis ütlen selle kohustusliku Super Mario osa ära, aga arvan, et...
ma mõtlesin Odyssey peale, aga ma pigem võib-olla isegi ütleks Super Mario Maker. Jah, see on väga hea valik. Mm-hmm. See on väga mitmekülgne valik. Väga moderne valik. Mm-hmm. Väga moderne, jah. Mm. No. Kategooria number 2 on shooter, ehk siis siin ei ole täpsustatud, kas esimene isiku või no, kas üksik isiku või kolmand isiku. Ma arvan, et me võime teha siis mõlemad. Siis FPS ja third person shooter. Ma ei tea. Shooter, kui me räägime, ma ei tea, multiplayerist, siis Call of Duty... mõni osa neist aga me räägime lihtsalt nagu kolmandise kohates shooteris, siis kurat, ei tulegi midagi pähe, vaata neid on palju ma olen mõlemad olemas first personis saame panna kohe Halo Combat Evolvedi, mis põhimõtteliselt pani mind armastama seda Sandrit ja third person shooteriteks shooterite esindajaks valiksin mina aastal 2004 äkki ilmunud The Punisher. Ja, miks mitte? Okei. Okay. Esimese isiku vaates mõtlen või see ja oli esimene. Üksik isiku vaates mõtlen esimese isiku vaates. Ma arvan, et ma ütleks mul oli see isegi oli meeles, mis ma öelda tahtsin, aga see läks meelest ära või keele peal? Tuum 2016 aasta Tuum ja kolmanda isiku vaatest ma ütleks äkki Jedi Knight Outcast, kui ta kvalifitseerub selle alla. Minu mõelest vist kvalifitseerub. Kolmas isiku vaade seal oli. Ja, aga siin on see nagu rohkem nagu adventure äkki või? Okei. Okay. See või on see nagu puhtalt tulistamismäng? Või siis tegelikult shooterina ikkagi pigem siis võib-olla Gears of War. See ju ikka kvalifitseerub. Esimene Gears of War näiteks. Tavai, teeme ära. Aga third personi osa, või selle first personi osas ma ütlesin nagu Call of Duty. Ma jään ilmselt selle juurde, et ta ei jääks nagu üleüldises mõttes Call of Duty, sest kõik need episoodid on kuida, noh, peaaegu et alati on väga ägedad shooterid. Mm-hmm. Aga... See shooteri feeling, ütleme. Kui ma räägin puhtas shooteris, siis see on, see sobib. Mm-hmm. Aga third personi osas mul oli ka Gears 4 tegelikult keele peale, et ma jääks ka Gears 4 juurde näiteks sest ma ei ole esimest kolme Gearsi mänginud. Vai, siis on purgis. Kolmas kategooria, kakling. No, siin mul tuleb üsna kiirelt ära. Mul on selleks on Dragon Ball Fighter Z. Ja mul on täpselt sama. Okei. Ma jääks lihtsalt Tekken 3 juurde. Lihtsalt sellepärast, et ma olen seda lapsepõlves kõige rohkem mänginud ja siimani selle PlayStation klassiku peal mõnikord mängin. Korra mõtsin Mortal Kombati peale, aga siis ma nagu üleüldis mõttes tegelikult Dragon Ball Fighter Z on ikka palju parem. Mm-hmm. See on kaklusmäng, ma kasutasin seda fraasi enne, aga see on kaklusmäng, mis pani mind kaklusmäng armastama. Mm-hmm. Siis ma reaalselt läksin koju ja mõtlesin, et oh, ma tahaks seda mängida. No ilmselt on ka see, et kuna sulle Dragon Ball väga, väga meeldib, et siis... Ja see visuaalne stiil annab ka hästi peal kaas. Mm-hmm. Järgmine kategooria on beat'em up. Okei. Okay. Minu jaoks on see suht lihtne, et kas Shank 2 näiteks või Jah. No ta on suht tundmatum tegelikult, aga ta nii populaarne ei ole.
Või siis see sama Scott Pilgrim versus the World. Et see mulle väga meeldis. Aga mulle tegelikult Peter Mapp ei tulegi niivõrd palju meeldegi. Ma valiks siis Streets of Rage 4, mis on kõige viimane kogemus sellega. Ma ise mõtlen, et mul oli endalt mõttes Teenage Mutant Ninja Turtles 3, The Manhattan Project, aga ma ei tea, kas see kvalifitseerub beat'em up'i alla. Minu mõelest ta... Jaa, aga see on 4. Ei, oota, Manhattan Project 3. Jaa, vabandust, Turtles in Time oli 4. Ma ütleks, my bad, my bad. Ütleks, et võibolla see. See on õige, see kvalifitseerub. Viies kategooria on stealth ehk hiilimismängud. Hitman, obviously. Mina ütleks Metal Gear Solid. Viis näiteks. See on ka hea. Kui ma viite pole mänginud, siis ma ütlen kas PlayStation 1, siis see Metal Gear Solid või Hitman's uus seeria. Aga kuna ma näen MGS-i pigem selle esimese osa põhjal, et ta on rohkem nagu action, siis ma jääksin Hitmani juurde ikkagi. Pettumus, mis õgune. Kuues, survival. Oda, mis see survival on siis? See on nagu... Nagu need kõik ellujäämismängud. Mina võtan Minecraft. Kus juures hetkel mõtsin ise ka selle peale, aga... Aga... Ega jah, mul midagi muud väga head valida ei oleks. Rust tegelikult oli ka päris äge. Rust, okei. Mitte on Rust. Siis on vähemalt varieerub. Jah, Rust, mis on jälle väga populaarne. Mis tegelikult ei ole üldse halb mäng. Mõtleks kas Long Dark või This War of Mine. Mõlemad mulle meeldivad. Aga kuna Long Darkis on rohkem, ütleme, sisu, mitte nagu ütlustatavad sisu, aga tegevust rohkem võibolla pikemaks ajaks, siis ma olen Long Darki juurde. Mäletan, ma ossin selle isegi kunagi ja ei mänginud kunagi. Miks on väga hea mäng? See on väga tore mäng. Ei tea, lihtsalt ei juhtunud. Igates järgmine kategooria on Battle Royale, see on taaskord lihtne Apex Legends. Sama. Ma mõtleks, minu uus lemmik on see, mida me ei ole veel mänginud. See Girl Battlegrounds. Girl. Ei, tegelikult kunagi oleks olnud ilmselt pupk, aga ma ei ole seda juba 2 aastat vist mänginud. Ja viimane, mis ma mängisin, oligi vist Apex. Mõtleks ka, et Apex, kuna see on kõige ülekaalukamalt võitnud siis. Ligi pääsetavam neist, ütleme. Number one. Apex number one. Järgmine on rütmimängud. Mul on taaskord au see nimekiri avada. DJ Hero. Ma ei tea, mis see... Ma arvan, et rütmimängudest Beat Saber ju läheb ka sellele, eks? Jah, Beat Saber, jah. Et kuna ma ei ole väga... nagu rütmimängude mängi on, noh, gitarhiirot olen mänginud, thumperit ja siis, noh, neid on ühesõnaga vähe. Ma arvan, et Beat Saber oleks see kõige siuke mõnusam valik. Ma valis ka Beat Saberi, sest see on mäng, mis annab füüsilist tegevust, ta on väga hea muusikaga ja üldse, et sa saad, ta on niivõrd lihtne idee. Et sul on 2 lightsaberit ja rütmis peksad neid, mis keegi teine varem selle peale ei tulnud. Kindlasti tuli, aga võibolla ei suutnud rakendada niivõrd hästi, kui nemad seda tegid. Jah. Järgmine kategooria, survival horror. Ma eeldan, et siia võib lihtsalt tavalist horrorit ka panna, sellepärast, et muidu see seguneb selle eelmise survivaliga on liiga palju. Ütleme horror lihtsalt. Dead Space 1 ja 2. Mina ütlen kohe ära, et Dead Space 1 ja 2. See on hea palik. Et noh, esimest Dead Space peaks uuesti mängima tegelikult. Resident Evil 2 uus versioon. Kurat, sa võtad kõik mängud teist ära, aga ma ütleks Alien Isolation. Jah, see on väga hea valik.
Kategooria number 10, Metroidvania. Ma ei tea, äkki siis jälle Dead Cells või? Ei, Dead Cells ei olnud Metroidvania. Või oli või? Ei ole. Väga Metroidvania ei olnud. Ei olnud, jah. Ei, sa ikka lähed. Sa oled ikka sirgjooneliselt, jah. Mm-hmm. Vahepeal lihtsalt varjab kahte kohta. Ma hiljuti, ma pean korraks meelde tuletama, ma hiljuti mängisin küll neid ja mulle üks väga meeldis. No üks oleks võibolla Ori. Aga ah, ma isiklikult ise võibolla pakuks selle Blasphemous siia. Sest see on nagu üle pika aja siuke tõsiselt hea mäng, mis mind paneb jälle seda žanrit mängima. Ma arvan, et ma praegu... Arvan, et ma... Nii? Eks välja sel juhul Hollow Knighti. See on ka hea valik. See on väga hea valik, jah. Oota, kas... Ai, ei. Ja, ma olen Ori. Ori on tõbeli otevius, ma arvan. Või pigem esimene osa. Blind Forest, ma arvan. Puhutad selle pärast, et Blind Forest minu arvates oli raskem kui teine osa. Raskem kombati. Ma tahaks ka enda... Tahaks ka enda valiku ära muuta, sellepärast, et on kindlasti üks mäng, mida me rohkem mängid, selleks oli Guacamelee. See oli hea asi, jah. Kas see, väga hea kas asi, see oli Metroidvania stiilis? Oli küll, jah, sa pidid seal kuradi edasi tagasi jaaruma vahepeal ikka. Okei, okay. No miks mitte? Ja asjad olid lukus ja värke. Järgmine kategooria, seiklus, adventure. No, see on tüge ka suhteliselt lahtine kategooria, ei või? On küll, jah. Okei, Last of Us siia ei sobi, sest on pigem nagu horror või? Aga samas ta on ka nagu seiklus osaliselt. See on rohkem action. Neid seiklusmänge ala stiilis Walking, need kuridi Life is Strange'id ja Walking Dead'id ja vanad Grim Fandangod ja Monkey Island. Aa, selles mõttes. Okei, okay, Adventure Games ikkagi, jah, selles mõttes, okei. Aga mina ütleks kohe, kas Life is Strange läheb ka Adventure Game'i alla või? Ma ei tea, ma panin Google'isse lihtsalt Adventure Game. Siis okay. Ta panad esimese asjana neid. Ühesõnaga, mul oleks kaks valikut, et kui võt lähtuda puhtalt sellest, mis asi on Adventure Game, siis ma ütleks Telltale'i Walking Dead. Kui seda mõistet võib veits nagu laiendada ja alternatiivsed valikud sinna panna, siis ma oleks Life is Strange. Mina lähtun sellest, mida Google mulle ütles. Firewatch on siin nimekirjas olemas, ma ütlen Firewatch. See on, jah, väga hea valik. Mina ütleksin Machinarium. See oli kunagi siuke üle pika aja ka mul kunagi siuke mäng, mis tõmbas sellesse žanrisse tagasi. Aga see oli ikka 2009 aasta mäng on, et siis sellel ajal tõmbas nii oligi. Järgmine kategooria, rollimängud. Tänapäeval väga lai mõiste juba kahjuks. On küll, jah. Fallout New Vegas. Okei, okay, see on klassikaline valik isegi just. Kindel valik. Aga, mina... Aga muud valikud. Ma isegi ütleks, et võibolla siis Pillars of Eternity. Okei. Okay. Ma ütleks, ma ei tea, ma jään oma liistudele truuks ja ütlen, et Witcher 3. No miks mitte? No näed siis. Järgmine kategooria, simulation. Kas simulatsioonid on kõik need, kus ma saan, ma ei tea, mingi rongi jaama ehitada? Taikuunid ja kõik süksed asjad, jah. Tahaks öelda Flight Simulator, aga ma pole ühtegi mänginud, et ma ei saa nagu kommenteerida. Mul on see maalt. Mina ütleks SimCity 4. Okay. Kui ta läheb sinna all, ma korra vaatan. Peaks minema. Peaks küll minema.
Mina ütleks selle SimCity, mis oli alguses Always Online ja mis ilgelt probleeme tekitas EA jaoks. Ma ei mänginud seda, et põnev vaadata YouTube'i vahendusel. Mm-hmm. Jah, ikka SimCity läheb simulation jälle küll. Ma lihtsalt väga teisi mänge ei ole nagu sellest. No okei, jah, mingid flight simulatorid ja siuksed asjad ka, aga pigem mängulust on pakkunud SimCity. Ja mis meil järgmisena on? Ragnar ütles või? Ei öelnud, aga ma nagu ei oskagi otseselt öelda, mis olla võiks, et vaatan küll neid nimekirju, aga ma ei ole ühtegi. Kunagi mängisin Civilization Beyond Earthi. See on ka ju ehitussimulatsioon midagi. Jah, miks mitte, see on väga hea. Äkki see kuulub rohkem järgmise kategoori alla. Pigem jah. Aga ma ei tea, kuna ma seda rongijaama ehitamise asja korra mängisin, ma panen selle. See Train Station Simulator või mis see oli. Sel juhul on järgmine kategooria strateegia. Kas sa jääd enda valikule kindlaks, Ragnar, et Civilization on sinu lemmik? Ei, strateegia mõttes ei. Pigem, kuna ma pidelsin silmas ikkagi simulatsiooni mm-hmm. rohkem, siis strateegia mõttes ma arvan, et ma jään truuks, kui ma teen konkurelele ikkagi. Või, ei, ma jään truuks see vanale lemmikule. Battlefield Middle-earth. Esimesed kaks mängu ja siis Witch King of Angmari lisapakk. Mm-hmm. Kuna strateegia Sandra on minu jaoks äärmiselt võõras, siis minu pakkumine läks Into the Breach. Ah, jah, peaks seda mängima, see on hea asi. Ma ütleks, et isegi Warcraft 2 oleks minu valik. Klassika. Liigume edasi, parim spordimäng, või no meie leemik spordimäng. Tony Hawk Pro Skater 1 plus 2 saade remake, või mis iganes ta, või remaster, tähendab, sorry. Lihtne oleks jätkata seda rada, aga et pakkuda variatsiooni, siis ma käin välja Pro Evolution Soccer 4. Ma mängisin omal ajal väga palju. Kas sa mängisid seda klassikalise Xboxi peale? Ja, OG Xbox, jah. Mm-hmm. Kas Fall Guys läheb ka spordi alla? Ei. See on võistluselement sees. Rocket League käivist ei lähe. See on nagu nipinabine sõike. Ta on e-sporti mäng. Jaa, e-sporti mäng. Jaa, selles mõttes... Siin on loophole sees, nii et sa saaksid öelda küll selle. Tal on jalgpall põhimõtteliselt. Jah, mõtleks Rocket League, mis võibolla pole rahuldav vastus või pole võibolla kõige sobilikum siia. Ära mähi. Kõrädi mähki ja raist. Aga jah. Väga hea, Rocket League. Eelviimane kategooria racing, ehk siis erinevad automängud, ma arvan. Burnout Paradise. Sa võtsid kõige varem valiku ära muidugi. Jah, ma tean. See viimane on nii. Ma ütleks, et isegi taas avastatud siuke mäng on see Hot Pursuit 2010 aasta remaster. Et see täitsa tore mäng on. Ei valmista kuskilt poolt pettumust. Sest Sten ütles Burnouti ära, nii et... Mart, ma jään Forza Horizon 4 juurde. Sest ta on ilus, ta on äge. Ja lihtsalt mina, kes ma ei mängis neid racing mänge palju, siis see on minusuguse jaoks suht ideaalne mäng. Mhm.
ja siis oleme jõudnud viimase kategooria juurde, milleks on MMO ehk siis massirollikad. See on kõige raskem. Ma ei tea. Mina selle peale Star Wars The Old Republic, siis see on ainus MMO, mida ma olen mänginud. Okei. Okay. Hea valik. Ma pole vist ühtegi MMO-d mänginud. Destiny vist aga MMO alla ei lähe. Ta vist sõike MMO sugemetega. Pigem sugemet. Ja ei ütleks hea, et ta päris puhteveeline oleks nüüd. Fakt, ma ei ole ausetus väga MMO-sid kunagi mänginud. No, ruun on. Ruun, jah. No kui RuneScape sinna läheb, siis miks mitte? Klassikaline RuneScape oli omal ajal väga, väga siuke minu jaoks teema. Nii et. Aga ma isegi ei oskagi öelda, sest ma tõesti ei ole mänginud neid välja arvatud ühte mängu kunagi, mis ei loe, sest on ammu kinni pandud. Nii et ma jään siin kohal vastuse võlgu. Võibolla uuel aastal nüüd ma võtan ette mõne, mis iganes see Amazon, või kes see siin toodab seda New Worldi, et äkki proovin seda. Jah, nad pidid ju, õige. Jah, vist peaks see aasta välja tulema, see näeb suht okei välja. Lässi kategooriad said otsa, aga ma avastasin, et siin on puudu puslemängud. See, oota, kohe peab vaatama, mis sinna alla lähevad. Ma ütleks, et Portal 2. Portal 2 on väga hea, jah. Nojah, et pusle... Ma ei tea, ma ütleks, kas Monument Valley või The Talos Principle. Kui Monument Valley võibolla ma nii palju ei mänginud, Talos Principle, mis on Steamis olemas ja mis on tehtud Crowd tiimi poolt, vennad, kes teevad neid Sirius Sammi mänge. Mina valiksin Talos Principle, sest see ettes küll kustumatu mulli mulle, pluss see oli meeletud raske kohati ka. Kusjuures mina isegi tahtsin öelda, et Monument Valley, sest ma olen telefoni peal mõlemad osad läbi mänginud ja mul need väga meeldisid. Suht fantastiliselt tõesti. Noh, juba see visuaalne pilt ise oli siuke super, plus see, et ideaalne telefonimäng. Jah, on küll, jah. Teistkordselt tahaksin selle edetabel jooksul enda esialgse valiku tagasi võtta. Portal 2 on küll väga lahe, aga The Witness oli tunduvalt lahedam, mida ma olen tunduvalt rohkem mänginud. Ja seal oli nagu see haha element oli ägedam kui Portalis. Okei, okay, jaa. Ma arvasin sina, et ruuks ikkagi Baba is Juule, mis oli ka päris fun. See oli ka päris tore, aga mitte The Witnessi tasemel. Kas The Witnessit on kunagi kuskil tasuta ka jagatud või mitte? Epic Gamesis. Oli või? Jah. Sest ma olen Epicus ostnud ainult Tony Hawk'i ja kõik muu on tasuta saadud. Peaks üle lugema, peaks ühes saates tegema nagu ülevaate, et mis tasuta mängud meil on olemas kõik. Iga platvorm. Ei, Ragnar, siis on nagu mingi 10 tundi pikk podcast. Ainult Epic Games jõumas siis mitte kõik. Räägime kõikidest nendest mängudest, mida me Epic Gamesi platformil mänginud oleme. Just. See tuleb lühike saade. Aga noh, praegu ma vaatan, et mul on ikka meeletult siin igasugused mänge. Enamasi ma isegi mänginud. Aga see uuesti on kui topelt võtnud siit. Zombie Army 4, World War Z. Wilmot's Warehouse. Üldse ei mäleta, et oleks võtnud seda. Wheels of Aurelia, okei. Aga jah, nii on. Aga kutsume saateks vast. Tehtud asju ja
ja räägitud ja arutatud ja siis saame seda järgmisel nädalal jälle teha. Tee hetke kommentaare ja siis... võite ülesandeid meile jätta. Võite samasuguseid sarnase sisuga ülesandeid jätta ja kõike muud ägedat. Ja siis vaatame, mil moel ja kus me kohtume järgmisel nädalal. Just. Ja ma loodan, et kes see nüüd oli, Jaan Maeve, ei solvanud minu purske. Ootamatu emotsionaalse purske mis peale. Mis mõttes ta ei solvunud? Sa saatsid see inimese otse nagu perse lihtsalt. Mis sa enam räägid, on ammu selle saate kinni pannud vihast. Kui sa tahab minu aadressi leida, siis ilmselt see ei väga keeruline tänapäeva infoühiskonnas ei ole. Kui ma näen mingit tüüpi aknast tänaval seismas, siis ma tean, et sina. Või siis tuleb välja, et Jaan Mae on hoopis Jaak Mae ja see on... siis on see veits üllatavam isegi. Siis sul peaks ikka ekstra häbi olema. Jaa, aga võibolla järgmine koht siis ei meeli see nii palju. Jaa, see... see on ideaalne moment. Saatele joon alla tõmmab, kohtume järgmisel nädalal. Tšau. Tai, tšau.